Halo, ramię powinien słyszeć. Ja mam strumyk, wiesz? Miłe się plany, pisałek wam. Nawet macie live'a na... Ciupimy po naszemu, na fejsie. Ciekawe, czy ktoś chętny na jakieś granie? Nie wiem. O, ja mam pomysł, jeszcze lepszy pomysł. Uwaga. Podłapnie. Rób impreza, rób. Rób impreza. A, psinco nie będzie widać. Lampa będzie zasłaniać. I to wyglądało. No niestety. Opanujemy tego. Ile win? Ale w czym win? Malina Legend. Ile win? Nie wiem, o co chodzi. No nic, obuzy, to zapraszam do Duty. Turnen. Live'a kończę. Dobra. Tu żem live'a skończył na... Wyforta, ile wygrań? Ile razy w Wyforcie wygrałeś? Ani razu. Jak tam może trzecie miejsce chyba najwięcej. Nic więcej nie wygrałem. Aha, właśnie, bo tu widzisz. Ja ten problem na Twitchu, że piszę o tych. Nie idzie ściągnąć. No. Powiedzmy. Dobra, mnie już sam widać fajnie. Czekajcie, jest już imprezka. To nie wiem, czy jest impreza, czy nie ma. Zrobił Eldorado impreza, czy nie?
Na. No nic, będzie trzeba samemu stworzyć. No. Ach. Ajajaj. O. Nocleg ubogi. To dalej, dupie. Dalej. Nie ma ryni. A niech będzie. Wymar. Ten Eldorado miał impreza robić. Best friend. Dum linkacza na muzy, jakby ktoś akurat chciał posłuchać. Dobrze, dobrze. Czekajcie. Dobra, słuchaj, fancy są. Zaproś. Rozumiesz, zaproś. Kurna, to jest nutka fajna. U ciebie subika, a ja nie zostawił? Ja nie zostawił u ciebie subika. Słyszymy się? Halo? Halo? Witam. W porządku, ale pan ma radiowy głos. Panie Mietku, nie wiem, może koda? Bo kaczy gro A Way Out. No. Co? Co? Kaj? Nie wiem. Tak? Żartujesz. No to nie wiem, może by coś tego Blacku jest. O. Paweł Wiktor, no.
Czekaj no. Już się muzyka zmieniła, a... No, ci powiem, hopie, to... strasznego. No. Powiem to, hopie... No, koniecznie, koniecznie. No ja czekam, ja czekam. Ej. Jak się już ten kot odpali powoli. Siema, witam cię. Co tam? A nic, zbieramy ekipa na... Wiesz co, jak skończę misję tutaj w tym Ghost Reconie, to mogę wbić w sumie. Spoko. Mam nadzieję, ci nie przeszkadza, bo mam live'a, wiesz, puszczonego. No nie, mi to tam wiesz, nie robi różnicy. Tak, co słychać, jak tam weekend leci? A wiesz, żadnych hitów na razie. Odpoczynek po robocie po tygodniu. No, to musi być. Ważne, że wiosna w końcu to na razie tylko czysto teoretycznie, a na razie pogody nie ma za bardzo, żeby gdzieś wjechać do miasta. O. Mogłoby być lepsza ta pogoda. Co na to mówisz, że do WW2 wróciłeś? Tak trochę, bo już Kamilowi obiecał Eldorado, nie? Obiecał, że już kurde, z nim pogrom, a... No. No, a jakoś tak nie było No nigdy tak. okazji. Teraz w Black Opsie trójce tam dali ten podwójne klucze na zabójstwie potwierdzonym. Ale w czym? Na korze tam. A czy chyba w Black Opsie Aha. trójce podwójne klucze. Wziąłem dzisiaj tam. A to jest dzisiaj? cały Wczoraj dzień, też ja? 200 kluczy uzbierałem. Cały dzień? Słucham? Halo. No, halo. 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 Jest. Ktoś cię przerywał, kolego. O, widzisz, także nie tylko ja tak słyszę. Taka. No taki znajomy. No i tak. Także ten. Z tym Filipem gadałem, może wróci do Black Opsa trójki, wiesz. Ale z Fundalam? Tak, A, tak, no. No ale tam kiedyś żeśmy grali tam od premiery Black Opsa trójki, tam dużo się grało. Później ten zryw trochę tak się podzielił, jakoś tam różnie. No, popsuło się to wszystko. No. Wiesz, ja tam został też... Znaczy... Nie chciałem tam robić marasu, że wiesz, że... Strumyk odpalą czy coś, wbijecie, No. że jak sobie zrobił tak... Powiedzmy swoja ekipa, jak to tam... Ale tam kwasów nie No. robić jakichś tamtych. No i potem, ja nie wiem, tutaj my mieli... Nie wiem, czy ty byłeś na tym czacie, na Messengerze. Też się właśnie tam ekipa rozsypała strasznie. Tak, Ludzie no. powychodzili, wiesz. Nie, wtedy mnie nie było, ale no tam słyszałem, że jakieś były te różne akcje tam. No, Bo to jedni zaczęli, ci młodzi tam, ci nowi generalnie, nie? Bo tam ta ekipa, co tam była zawsze, to tam No. jakoś się tam trzymała, ale tam wiesz. czasami tak wiesz, jak się mówi, nie? Gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść, nie? To jest takie tam, co za dużo to niezdrowo. No też prawda.
Nie, no to WW2 złe nie jest, nie? Ale tam no dużo takich tych polskich smaczków jest, to tamto. Spoko, tylko ten sprint out time, co jest tam, nie? To spowolnienie takie, kurczę. To się tam nazywa ten sprint out time, moment przycelowania, nie? Że jak po sprincie No. celujesz, to jest takie opóźnienie zajebiste. Oni to specjalnie zrobili. Oni to traktują jako taki restart marki, żeby ci, którzy zaczynają w koda grać, żeby mieli szansę z tymi, co już od lat grali, nie? Żeby takich tryhardów nie było jak Aha. tam no, BO3 czy Vivu, nie? Takie wyrównanie Ale to szans. w którym? ale To teraz są takie- zrobili, czy nie? Tak, no teraz Sledgehammer wprowadził w tym WW2, Aha. nie? To oni to jako taki restart marki traktują, Wiesz nie? co, Że ja wiesz. ci powiem, powinni pora rzeczy zmienić. No mówię, ten sprint out time, nie? To jest takie, kurde, że to... Chociaż odkąd ten Michael Condrey, ten szef Sledgehammer, no 2 tygodnie temu odszedł z firmy, przeniósł się do Activision, do centrali, a teraz został tam nowy dyrektor, który tam te zmienia też te niektóre rzeczy, które on tam wprowadza. Więc... No zobaczymy, mam no. nadzieję, Ale że- tu w tym kodzie na niektórych mapkach to ci powiem, że o, na przykład jak były te, nie powiem ci tytułu tej mapki, no te bunkry, co to były, to latałeś w tych okopach. No i tam na wiem, o co przykład chodzi, no, no, w no. becie Strzelba, naboje zapalające. No. I w becie było to fajne, jak żeś zaczął pierwszy z strzelbą, to żeś wygrywał, nie? Teraz w ogóle No. ja nie wiem, która broń jest tu dobro. Znaczy ci powiem tak, bo trochę to zmienili, znaczy osłabili trochę te strzelby, bo na początku to tam każdy ze strzelbą biegał, wiesz, i to... Ja ci powiem tak, No ale troszeczkę mi się jeżeli już to... chodzi o SMG to tylko Pepesza, No. nie? Głównie Pepesza, a jeżeli chodzi o szturmówki to STG albo ten Volk. A to ja nie mam jeszcze podblokowanych, ja nawet pierwszego prestiżu nie mam, wiesz? Ja tam 7 mam właśnie, to tam ja od premiery to sporo grałem, później trochę już mniej, coraz mniej, trochę Widzisz, ja też na do premiera Blackouta wróciłem. ta gra i w ekipie nie było chętnych. Aha. No, wszyscy... Nie, no warto grać, ja nie wiem, no tam na przykład kampania świetna, na przykład jakbyś na streama sobie kampanię przechodził, bo tam dużo zmienił w kampanii, nie? Życie się samo nie odnawia, No, tylko tam widziałem. apteczki musisz dostawać. Więc tam są takie rozwiązania nowe. Tryb zombie też nie jest głupi. Ale to, no nie ma ekipy, nie ma takich ludzi, że wiesz, że wchodzisz i chodź, gramy, nie? Że o co chodzi. Mhm. Nie, to tak ci powiem tak, ja gram w Black Opsa i WW2, no to jedno drugiego nie wyklucza. Ten kod jest inny, ten inny, więc... Ja zawsze koda bardziej wolałem niż Battlefielda na przykład. Co nie znaczy, że nie można grać na to. Niektórzy to też tak zauważyłem, że tak hejtują dla samego hejtowania, takie kurwa wiesz. Ale jak zapytasz konkretnie, co ci się nie podoba, albo co tam widzisz nie tak, no to już nie ma odpowiedzi, bo sam nie wie, tylko tak dla zasady. Nie, no to takie... Znaczy, wiesz co, no... Mi tu przeszkadza... ten system biegania i strzelania, wiesz, takie... No nie, ja to mówię, ten sprint out time tak samo, nie? I dlatego to takie jest... Po dłuższym graniu, po 2 godzinach to czasami ma się dość, jak nie idzie ci czy coś, No to... strasznie, ja ci powiem jest to szczerze, takie mi spowolnienie. strasznie to nie idzie. Kurde, ja No, jest to tak, trzeba się tego tak nauczyć, bo przyzwyczajony to jest- do Black Opsa, że to jest zgroza, jak tutaj zaczyna. To jest inna mechanika, no, dlatego... I na przykład jak ci polecam, żeby na przykład, bo tam to są, nie ma tych specjalistów już, tylko są te dywizje, No. nie? To żeby mieć ten bieganie takie lepsze, to sprestiżuj sobie na maksa tą dywizję spadochroniarzy. Aha. Nie graj tą klasą, wiesz, szturmową, tylko tymi spadochroniarzami graj, tą od SMG. Ale To tam jest ten bieg jest, jak ciśniesz sprint, to on dłużej biega, nie? Nie trzeba tak ciągle, kurczę, wiesz, dusić tego analogu, żeby on tam przyspieszył, tylko to bieganie ma dłuższe. a co tu powiesz na tym, wybierz trening podstawowy? No jakby to powiedzieć, paski kolorowe, nie? Też coś tam. No. A to jest... No to widzisz, już nie ma takich klasycznych perków jak w poprzednich kodach, No. nie?
I tam jest rozwiązane to tak, że każda dywizja ma swoje atuty, nie? Że na przykład SMG szybciej biega, dłuższy ma sprint. Szturmówki z kolei mają więcej amunicji i to tak każda po kolei. To jest w zamian takich perków. A tam jeszcze te treningi to są takie perki dodatkowe, nie? Ja to ci powiem, na początku używałem i to sobie to pierwsze, jak tam kwestię już biłem, odblokowałem ten perk, który tam dawał ci dodatkowy slot, dodatkowy dodatek do broni głównej, nie? Ja dlaczego takim złotym środkiem to jest, nie wiem, no, klasa spadochroniarze plus szturmówki jakieś tam. To raz, że masz szybszy bieg, lepiej tam ta postać się porusza, no i masz jeszcze dodatkowy slot na broń, że tam sobie możesz Ale magazynować. to jak on to się nazywa? Szybkie wyciąganie. A weź tam zjeść na dół, już nie pamiętam kurde jak to tam się nazywało, to jest... Kurde, dawno tego nie sprawdzałem. To nie... To jest chyba 8 albo 9 dodatek, ten basic training tam. Teraz, no. To opatrzenie? Nie, nie. A zresztą zaraz włączę to WW2, to ci tam powiem konkretnie, tylko tutaj już to skończę. Dobra, to włączamy. Ja dzisiaj tego Ghost Recona Wildlandsa kupiłem, kurczę, tak ci powiem. Fajna gierka. O, pan Filip, witam pana. Halo, siemanko. Co tam słychać? A, na sekundę, ale zawsze coś. Witam, witam. To w pracy jesteś na pewno. Halo, halo, siema. No. Siema. Nie gracie w FIFA, kurde, gracie w FIFA. Gierka Czekam, FIFA aż- sobie. Aha! Właśnie, jak tam Call of Duty dostanie w końcu. To ja nie wiem, czy masz dokładnie wolne weekendy. Wydaje, że pracowite. Dobrze? Dobra, się skończyło. Jak tam Call of Duty, no powiem ci, Filip, kupy to nie urywo, no jest to jak to jest, no. Ale grać się da. Grać się do, no. Nie jest źle, też tak nie zwariujmy. Jest inaczej, ale... Trzeba się nauczyć po prostu trochę, tam się przyzwyczaić do no. niedogodności niektórych, ale... To terenowe Call of Duty wychodzi miesiąc szybciej, co? To... 12. Ciekawe dlaczego. Nie wiem, zmieniałem trochę politykę chyba. Ja mam jakieś tam przepuszczenia, dlaczego mogą zrobić to szybciej, ale... To tam dwie teorie ja mam, ale... Co? Pierwsza teoria jest taka, że mogą wypuścić 5 DLC. Nie muszą 4. 5 wypuszczą. Co 2 miesiące każda. Najszybciej. No i po stówce każdy DLC. Albo boją się konkurencji, która jest, bo jedna gra wychodzi październik, listopad. Jaka konkurencja? Jak, No Szkot nie ma konkurencji, jeżeli chodzi o FPS-y. ale to nie mi chodzi o FPS, nie, to nie chodzi o FPS. No przecież Red Dead Redemption wychodzi w październiku. No właśnie.
No to, Oni kiedy zmienili? no to zobacz, jakby się bali konkurencji, no to by wydawali w październiku, to by wydali w listopadzie tym bardziej, nie? A tu zobacz, obok siebie, nie? Premiery. A tym bardziej jeszcze Battlefield wychodzi w październiku, więc zobacz jakie masz 3 gry, nie? W jednym miesiącu. No to ta pierwsza teoria musi być chyba. A poza tym mi się wydaje, że wiesz, ten kto kupi koda, to i Red Dead Redemption kupi, bo to wiesz, dwie zupełnie inne gry, więc oni tam... No, ale No, halo? ten, kto ma mniej kasy, Halo? to kupi jedną grę. No tak, no w sumie to tak. No szczególnie w Polsce, nie? Bo to u nas to tak... Ale na zachodzie, no mówię, w Ameryce to każdy to kupi, tak? To i w pakiecie po prostu. Zależy, I to lepiej gdzie to słychać, czy nie? mieszka, co nie? Jakie Co? finanse, no. Co? Nie słychać teraz, No, przypisałem. ale dali ci tam troszeczkę rwie tym mikrofonem. No. Ale nie, no ja też czekam na tą gierkę Red Dead Redemption. No ja kupuję to i to w premierę od razu. Znaczy teraz jeszcze tą kolekcjonerkę jak God of War'a mam zamówioną. O. PlayStation kolekcjonerkę, czy ogólnie... Nie no, z figurką tego God of War'a, tam za 5 stówek tą. Po ile? Ile dałeś? 499. Złotych. Mhm. To i tak tanie, bo dzień później już 550 chodziła, więc... A już teraz nawet nie ma jak kupić, bo już wszystko tam to zamówione. No to dostają dwie na sklep, wiesz, gdzieś tam ten, to już moment idzie. Media Expert, czy jakieś tam, czy Saturn? Euro GD. No widzisz, no, figurkę, no jak jesteś kolekcjonerem, to tak. No Kratos to dla Kratosa można, bo to mówię, to taka ikona, nie? Uncharted, God of War to takie... Można się raz na jakiś czas. Co ja widziałem, akurat miałem ten, mogłem w ręce akurat trzymać tę kolekcjonerkę tego. Uncharted, nie, The Last of Us, ale to była nie z figurką Eli i tego, tylko z figurką dużo... Joela? Nie, to była z figurką tego, jak to ma... No ten, co atakuje tych wszystkich, bo po angielsku to jest... Klikacz? Ten cały, no. Z figurką klikacza, kurde. Jakie detale, no normalnie masakra. Mm. Ja mówię, kurde, to ja wiem, dlaczego ludzie takie coś kupują, co nie, no bo to fajnie wygląda. Nie, no wiesz, no są takie ikony, nie? Bo to takie... Co takie duże Black nawet Fajnie sobie było, postawić, no. Czemu? Nie ma Blackiem. Co się wrócił? Co? Co się wrócił? A, widzisz. To co, gromy? Panowie coś? No ja już się loguję tutaj. Dobra, to jest po sztabie polotom. Jeszcze Eldorado mu dobić. Ten akurat ten patent z tym headquarters, z tym sztabem, to akurat fajny z Destiny wzięli. Ale że co, że biegosz po tym, tak? Znaczy no, że to nie jest takie klasyczne zwykłe menu, gdzie tylko masz jedno. O, To takie jakieś rozmaicenie. Gracie w hardcora czy w cora? Ja to bym Cora grał, to głównie gram Cora. No to... ja się Ja tam lubię nie jakiś boję, balans, nie boję. nie? Nawet mi się lepiej potem gro. Znaczy wiesz, no hardcore łatwiejszy jest niż core, nie? A ja właśnie lubię jak jest kurde balans w bronie, jak wiesz, że strzelasz SMG to... SMG, a jak szturmówką... No ja nie lubię ginąć tak randomowo, nie? Bo tam kurde, no bieganie takie jak wiesz... Bez pomysłu trochę, takie latanie, kurde, strzelanie na oślep, tam... No wszystko na hita jest. Jakie gracie tryby? Mam nadzieję, że Ja to lubię wystarczy ci hardcore na przykład, świątecznego nie? nastroju. Za dużo się dzieje. Mamy wojnę do wygrania. Cieszyć się będziemy, jak szkopi się Ale pod Blacky to stacją. kamperta tutaj w WW2, ja ci mówię, lepiej grać z celami, dominacja hardpoint, bo tutaj... Aż to No teraz zobaczysz. dominację mieli nową wydać, co nie? Dominacja XL, czy coś takiego. Coś tam będzie wydać, no. Dominacja XL. Chwilę temu wydawało mi się, że skrzynia sama się rusza. Proszę. Odbija mi, jak nie jestem na froncie. Ja, dzięki. Dzięki Filip, dzięki. Nie trzeba było. Dziękuję serdecznie za donację. Marnowanie mojego czasu Ja tu to chyba nie ten opór, ja o tu którym słucham. mówili. Pośpiesz się. Rozglądam się po
Po ekranie, co tu kurczę? Fajny jest ten system treningów z Cold-Strike'ów, tam jak ta wieża jest na dole, No. przy tej plaży, że tam sobie możesz testować. Lubię entuzjazm, żołnierzu. Nie zawiedź Tam mnie. gdzie jest ta kurde wiera z tamtą piłką. Ten? Oj, No to też, no. oj! Tam są 3 piłki generalnie na tej bazie rozłożone. No na razie, dzięki. Ja leć się tam żoną zająć. Pozdrów ją ode mnie. Poczta sprawdza. Jeszcze wezmę tylko. Tam trochę tego Battlefielda też grałem na początku. Dobrze pana widzieć, sir. Musi pan wrócić. Więcej grałem w betę niż tego Battlefielda, jak zakupiłem. Znaczy ja to lubię szybką rozgrywkę, dlatego zawsze jakoś za kodem byłem. Znaczy Battlefieldy też wszystkie grałem. Najlepsze to dla mnie ten Bad Company 2 była. Później też taki lekki zjazd, każdy następny. że tak. operacyjnego, aby otrzymać awans. A teraz też Ja mam lubię jakieś małe nowe- mapy, szybką rozgrywkę, takie wiesz. Teraz też mam chyba jakieś nowe wyjście. A teraz fajnie, że tutaj dali ten tryb, mapkę z Modern Warfare 1, nie ten shipment dodali tutaj do WW2. A za darmo? Tak, za darmo. No jest nawet specjalna lista gier, nie? Wchodzisz sobie na ten No właśnie w to by chciał zagrać. public Za match. wszystkich za darmo? Jest shipment 1944, No, to- nie? I po prostu masz różne tryby na jednej mapie, na tej malutkiej No, z to jest Modern właśnie Warfare. fajna mapka, dużo idzie se punktów na... Dobra, to się na do siebie podłączę No zaraz. to czekam, ja czekam na was. Siemka Zuzanna. Magda w domu, śpi. Śpi, odpoczywa. Dobra, to co, ja na was czekam. Nie mogę dołączyć do ciebie rano, wiesz? Ja się zaproszenie... No to zaproś sobie mnie, to przyszłaś. ja do ciebie dobiję. Przychodzą ci te powiadomienia, to że nie wiem, różnie to działa czasami, że nie ogarniam tego. To jest tak już u ciebie z tobą? Czekaj. A Blacku, a ty dobijasz czy co? Blacku? Tak, zaraz. To jesteś, no. No Jesteś. dobra. Też jak ktoś dobija, to tam też się zaczekam, to startujemy. No ten basic training to Prime. Już sobie tam to ustaw. Nie wiem, czy to może blokowane tam. Ale co mam ustawić? Ten basic training, nie? Ten cały perk. Czekaj. Na dodatkowy slot na broń. Ambicje. Ja tu mam pośpiech, a ona się nazywa? Prime. To jest 11 perk od góry, nie? 11. Od góry? Tak. Ten czerwony. O jeden więcej do broni jakieś. Tak. No to jeden więcej dodatek masz do broni, to może sobie dać, nie wiem. Rapid Fire, no to tam ten szybszy, tak. No na razie nie... Czekaj. Szybkostrzelność. No to musisz tam podblokowywać to, ale jak coś to mówię. Spadochroniarze plus to, Mhm. to takie no, taki złoty środek. No, panujemy. Dobra. No to jeszcze zaczekać. No jeszcze czekaj na tam. to.
Oj, oj, oj. Fajna jest ta broń, ten Wolf cały z polską tą flagami, No, z symbolem Polski walczącej, nie? Tam ten po polsku napis pamiętamy. Akurat takie smaczki fajne są. Blaku, jak ci to tam idzie? Jeszcze w ogóle my czekamy na Eldorado. Ja Andromedę patrzę jeszcze. Dzień dobry wieczór. Szczęść Boże, drogi parafianie. Wielaś dał ostatnio na taca. Wąski, siemano. O, Co robimy dzisiaj ogólnie? Banda? Banda i Wanda gromy może w Koda, W2, a potem jeszcze coś obejrzymy. Black Ops 3. Jak jest kurwa piwo, możemy coś działać. Ja, no jest jedno. Miałem nie pić, ale chuj. Wysyłam cię zapros Seba. Że też jesteśmy z Dankiem, tak? To dobijajcie No. do Danka. A, tutaj, tak. Dobijajcie. Właśnie, przeszliśmy właśnie z Wąskim A Way Out. Trwało kurwa 4 godziny. Jakbyśmy skipowali cutscenki, to trwałoby 2. Ale nie szło tego skipować, nie? No nie, szło nie. Latinium wpadło? No nie, bo A. tam były takie rzadkie te trofea, że na przykład jedno zdobyliśmy z takiej głupawki, bo Wąski leciał gdzieś tam przez plac zabaw, jak kogoś tam goniłem, a Wąski mówi: patrz, bujawka, usiądę se. Usiadł. Mówi: no chodź, usiądź ze mną. A ja jestem z drugiej takiej głupawki. Mówię: no dobra, usiądę z tobą. I usiadłem z nim na tej bujawce, na takim kurwa koniku i trofeum nam skoczyło. Także... Bo te trofea masz takie jak ten, trzeba patrzeć na obrazki. Aha. A. Także musiałbym mieć takich trofeów, tam chyba w całej grze było z 10. Połowę może żeśmy zdobyli. Jakbyśmy poszli do drugi raz z jakąś taką ściągawką, to... Ale no nie wbiliśmy platyny. To szkoda. Chyba, że teraz mi się wydaje, że można wybierać sobie jakieś te rozdziały. Tak. Było tam tak, no. No na przykład jak ty gdzieś tą papugę wypuścisz, nie? No. Byliśmy u rektora naszego więzienia w jego pokoju. Ta papuga na balkonie, nie? Może w klatce. No dobra. No. Coś jest w jakiejś ogólnie grze? No, Anek, co ty Co, ja robisz? czekam na was, bo tu opowiadasz, rozmawiasz. Czekamy. Ja czekam, ale my są z Sebą w lobby i czekamy na was. No dobra, ja do Seby, U2. ja dobijam do Seby. No, jeszcze na Blacka i No, nie jak wiem czy właśnie Eldorado. jeszcze. Eldorado też chciał grać. Random też chce? Jaki random? Dołącz do session. Karol, siemanko, kaj ty się podziewasz, chłopie. Syneczku, kaj ty się podziewasz. Dobra, ale jestem, kurwa, no. I co, pozałatwiałeś to? Nie mogłem karty zapłacić, dopiero PayPalem, kurwa, poszło. Może masz coś zablokowane. chuj. Jeszcze nie mogę kartą, nie wiem czemu, kurwa. To dobijaj, czekamy. A co tam? Co tam? Co tam? No chłopie. Ciasno i co? Seba rozumiesz. Ciasno, tak? Random przyszedł. Siema. Sorry, że nie odpisywałem, ale... Nie, Coś spoko. tam A ty ostatnio fazapy dawałaś mi, nie? Na Nigrę. Wczoraj czy wczoraj? To co? Ale co? Nie, na imprezę dawałaś, przynajmniej z nią. Ale Możliwe. to mnie wtedy w domu nie było, wiesz? Nie, ja grałem. Często tak mam, że na przykład gadam z takim ziomkiem,
stawiamy nagranie, potem ja go zapraszam, a jego syn wbija mi na imprezę. Co pan jest? A co pan ode mnie chce? Dobra, panowie, dajcie mi No, sekund. słuchaj, ja ci powiem, u mnie Dobra. to na razie ci nie grozi. No wiem, ty jesteś kurwa młody szczun, Ej, nie? gościu. Ciesz się. Ciesz się, Nane. Da, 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 da. Nanek znowu się w DJ bawi. Kuźwa, opie, zawsze. I tak rozumiesz, jakby co, nie mam żadnych korzyści z tego, że streamuję jako od YouTube'a. Ale to nie chodzi o to, Nanuś. Ty nawet jak wiesz, Ale- grasz tego, na przykład tego koda, no nie? I chcesz się na przykład słuchać w kroki, to kurwa, za chuja nie słuchać kroków, słuchać tylko disco. No i dobrze. Śląskie disco. A wiesz, jak ty tak chcesz sobie Szwagiery. słuchać, to tam jeszcze, wiesz, po biedzie, Ale to- ale wszyscy, którzy są z tobą w party, słyszą śląskie. Niby każdy ma takie same szanse, no nie? Ale no, na śląskie disco słuchać. Nanek specjalnie to robi, żeby No. Czasem się udaje, nie? Ale to jak, słyszysz, jak kurde. w Black Opsa gromę, nie? To ja zawsze robię tak. No i wszystkie moje kurwa wykrywanie kroków i mix ampy i w tym momencie kurwa przestałem mieć znaczenie. wszystko krew. Śląskie disco ponad. Szlagiery włączy, to tam Ja lata 90., 80. no, śpiewaj. A co mi szkodzi, kurna? A dobrze wiecie, No pewnie, raz no, się, dobrze że... wiecie, że i tak jedynie mi ta cetka wbiją do filmiku, nie? Że zarabia autor piosenek. Jak ty lubisz siostry Godlewskie słuchać? No dobra, no. Kolan szczególnie. No, Wydało się wszystko, Nanek. no nie da się ukryć, no. Eldorado, ty dobijasz? Dobra, dobijajcie, gramy. Już chodzę na myśl. Kogo? Blaka brakuje, tego oszusta. On zaś tam... Ja przyjdę zaraz. Od laków wam drobę jak gra. Braku na fajkę No. musieliście jeszcze. A żebyś wiedział, no właśnie. Laku się kurwa miał raka futer. Weź sobie to, kurwa. Grupkę węgla do pyska i... No, i grosz, opie. Ja. Dobra, Odpad to panowie. samo. Piwko, bardzo ci nie bardzo dzisiaj. Skończyło się już. Właśnie się zastanawiam się Kajby zamówić. Oni to fałpa przywieźli. Mogę ci wydeszać. Jak kurczę masz takie możliwości, no to by było nie skorzystać. O, Nanek, podaj numer telefonu, adres, a my będziemy sobie zamawiać. Co będziemy dzisiaj grali ogólnie? Jak będziemy grali na hardkorze, to muszę inną broń szykować, jak będziemy na grali hardkorze. to inną. na hardkorze, bang bang. Wiedziałem, że tam Chory budzi jest dla dyskusję. mięczaków. Na hardkorze. Wiedziałem, że Kor to właśnie trzeba umieć zabić, a na hardkorze to jest po prostu strzelanie po prostu kolejakiem. No i o to chodzi, trzeba... Czy strzelisz kurde w stopę, czy w No, głowę, ja to mam wszystko 51 na hita, to wiesz, ten... to- I o to chodzi, Level, żeby mapy nie pierwszy było. prestiż by mi się przydał, to tak szybko, żeby punkty. Ale balansu broni nie ma, jaka to jest Dobra, różnica, ale czy grasz, nadal kurde, widzę, że się nie ustalili, nie? Nadal nie wiem, co mam zrobić. Nie no, kora gramy. Gdzie tam kola? Dobra, to sterownik ściągamy. Seba decyduje, bo on ma sam kapitana w tym. No. Czyli korze, tak? Co? Dajcie zaproszenie, nie znaczy, że... Kor. Ja i Blacka zaproście. Bo Blacku się gdzieś zgubił. Dajcie zaproszenie mi. Dostałeś? Tam zdyku. Do kogo mam dojść? Do Kaczego czy do kogo? Do nas. Chyba. Dobra, już mam. To jeszcze jeden, tak?
Blaku, ale kurde Blaku. O ty świnio, ty korona pijesz. O ty obuzie. A jak? O, kto pije? Ja. Nasz ulubiony kolega. Ty no, urodziny dzisiaj mam w końcu. A, to wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, dużo miłości. No, 100 lat, rozumiesz, dużo seksu, mało dzieci. Dużo szczęścia, pomyślności i połamanych kości. No bez kości może. Rewier mu podobno słabo płacą. Dzięki, dzięki. Kurna, Co, Blaku, no chłopie, to co trzeba... jest, Blaku? Nie szło mnie Blaku, poinformować nie? wcześniej. Znaczy ja rano nie zatrybił troszkę. I zachlał wczoraj. To. Ja nie. Ja się brzydzę alkoholem. No. Dobra, gramy czy nie gramy? Gromę, gromę. Grajcie. Blaku, włazisz czy co? To co, Daj, startować, tak? startuj. Dobra. Odpalajcie. To co, na tą małą mapkę z Ja, Modern ja, Warfare? ja. Tam, Tam tą? punkty będziemy bić. Bardzo Tam chętnie. będziemy punkty dzisiaj Tylko bić. dominację. Dominację. Tam będziemy dzisiaj punkty nabijać. O, dominacja na takie mapce. Ja idę na faja i mówię. Dobra, czekamy. No proszę. Karol. Ja coś gra. jeszcze no. Czyli będzie grane, tak? Będzie grane. A no to były kontenery, a tutaj kurczę można przez tu drewno zabijać przez ściany, więc czasami na ślepo można Ale strzelać nawet. kurde. Takie wióry lecą same. A tam były kontenery, tutaj jest takie Czekaj, co te ja to tu miał? Spadochroniarza, ja. drewniane. Obejrzymy to. Te. Co tu się nawet nie rozpędzisz, no nie musisz biegać, bo to praktycznie od razu. Że jest wojna. No, to... O, fuck! Ale mnie ubił. O ty świnio. Kurde mać. Dobra, na co jest? O, fuck, kiedyś granata rzucił we mnie. Dobra, O ty świnio. O, ja pierdzielę, już się zaczyna. O, Ja nic jeszcze nie tego, nic nie wiem. Ja tak samo. już tam coś leci. Kurna, ty nie idziesz strzelać. Dobra, a. Tak, ja muszę broń zmienić. Nie wiem, kurwa. No Asia to no. Fuck, to mnie z boku tu. Kuźwa. To z każdej strony są. Ja wiem, co tu się dzieje, ej. No, to jest zadema. No dodali tą mapkę, żeby ktoś będzie gadać, że core WW2 jest wolny, to macie. A no to już przesadzili, nie? Jest, A, to rozumiesz? mapka klasy. Nie idzie mi coś. Kuźwa, tej, no. Nie umia się wczuć. Kurwa no. A wyjechane.
Jebnie jeszcze zabił, no. Kuźwa. Ach. Jebnie mnie. Nie, kurwa, nie mogę się odnowić. Ja pierdzielę, ej. Weź coś. No co jest tego? Dajemy. Kuźwa, to mnie z boku ubił. Kuźwa, te granaty tu też są dupne. Może to też jest taki właśnie błąd, że tu każdy ma granat na starcie w tym kodzie, to jest to właśnie. Będzie dobry, to zaraz się zaczyna las granatów. Ja pierd... Żeby nie dolić. O, ja pierdzielę. Kurde, że to tak wolno podnosi ta broń i strzela. No, robimy. No, wąskie na rekord. Ja... Kurna. Czemu oni strzelają w ogóle? Dajcie co. Ole, Kuźwa. Jeszcze spadochroniarze komuś pospadały. Tak. Mam nadzieję, że... Ja pierdzielę. No, a się no to powolno. Kurwa mać.
Kurde, co robię. Chowajcie. Ładnie to. Kurwa. Gnoją. Dzieje się, co? No. Zaś granat wydupi, tu zaś to. Ja pierdzielę. Nie stał przy tym to Battle Royale, można powiedzieć. Co? BO3 kwiczy, bo nikt w to nie gra. O pierdziele. No bywa i tak, no. Kurna. Ale nas... Ej. A pierdole. Kurwa jego mać. 17:34 na melodię. Kurwa. Temu super się gra, kurwa. I opanowali kanty, a inną robią co chcą z nami. Porażka. A tamten 64 do 18 jakiś można próbować. Da się? Da się. Ja by go sprawdził, wiesz? Nie, no są kozaki, nie? Co umieją. Da się. Ja ostatnio wbiłem 70. No dobra, no ale ile razy zginąłeś? Nie mogę ugrać, tylko trzeba się... No trzeba sobie przykampić, nie? Legnąć w jednym miejscu? Nie. Tak, ale to zależy jak trafisz na który lobby. Na słabszych graczach trafisz... Uczyć kampić się raczej nie warto, bo to kurde trochę to... Patrz, ten 75 trafił. Na 25. Możemy zamieszać inne lobby, wziąć jakieś może. No możemy zdjęcie obrać. To co, wychodzimy z tego? Mhm. Ten sam tryb? No, mogą być No. potwierdzone obojętnie. I piec z tym. No Już dobra, dołączył? to weźmiemy coś. Kto miał dołączyć? Kaczy, nie? Tak. Jaka jest Kaczy? Kaczy gra. No to zaczekam. No nie ma go tutaj. Nie widzę go tu. No, jesteśmy w czwórkę teraz. No, dobra. O, jestem. Jedna baba na 5 facetów. O kurwa, to przejebane. Haj. Hej, ta baba. Ja gram. Co? Ja gram. A ty grosz. Ty już myślę, że kurwa za coś będzie. Niż bity ruchamy. No. London Docks. Bang, bang. O, jaki piękny dźwięk. O, Sama miód. Nie, tu może po planu być.
Nie udało. Jeszcze ja sam na was. To szby to chuj. Ale wciry. Ale będą wciry. No wiem, będzie bity i ruchany. Tam na nabrzeżu. W magazynie. Kaj. Pełna je. Zajebała cię. Ja. Kurwa, kto to w plecy szyla? Po dwóch. Kurde, zapiał. Witek, siemanko. Tak jest. BO3 jest najlepszy. My no tam tak gromy, żeby wiesz. No ty motyko. Ja na korze to ja w ogóle nie umiem grać. Kurwa mać, wyjdzie ci taki pedał pierdolony. Kurwa, dajcie mi jakąś inną broń, bo mnie szlak trefi zaraz. No wiesz, tak ja sobie weź. A z tego też nie umiem. Klasy. Kluczek, elo. Wszystko kurwa, 2 dni. Ja. 2 dni później opie wstaje, podnosi opie ten broń do celowania, żeby strzelać. Żeby, nie wiem, gra była. Kurwa mnie w plecy zaśpiewa. Oś. Kluczek, chodź grać. No, to się tego. Kurwa. No jakby jeszcze potem wszyscy grali w BO4 to... BO3. Słuchaj, możemy zagrać BO4. No jak nam to zainstalujesz, nie ma problemu. Kurde. O, teraz. Co za kurwa. Oś. Ale wygrywamy może. Nie czuję tego jakoś. A myślisz, no... 2 i 2 nos zabił, no nie. Kurwa.
No kurwa, parami wybiegają. No, co za... Kurwa mać. Jeb mnie zaś drugi, no kurwa. Biją już. O ja! Siul mnie w plecy, no. Kurwa jego. A, jeszcze jeden. Żywa. Porażka, no. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć, porażka? Nie, mi się to słabo grało. Słabo mi się to się grało też. Nie, nie sprawiła mi frajdy. To przegrały. Co? Co wszyscy? Co jest zawaliło? Nie wiem. Kogo? To jest? Laku? Kogoś go? O. Blaka nie ma. Mm. Teraz ty mam jak jesteś kapitanem. No mnie wywaliło. Co to mam wybrać? A co chcesz? Hardcore, no. Kampania. Nie. Ja. A zombie w 5. Co? Nie, żartuję. I tak by się nie dało nawet. A co to jest gra rankingowa? No to tak, te oficjalne ta liga, ta Call of Duty, co tam grają. To już lepsi. Nie mogę wybrać. Nie? Dziwnie. Pokazuje, że ty jesteś kapitanem. Czekaj, bo coś tu się...
Lobby. Co tu się... Wąski jest. O. Co jest? Co jest? Co, Blaki dołączył? Nie. Coś wywaliło? Próbuję. To mnie wywaliło. O maty. Co kurwa, usługa Call of Duty jest chwilowo niedostępna? Co tu się odpierdala? Do jaja. Hakerzy w Korei Północnej. Kim Jong-un właśnie teraz ma imprezę się bawi. Jest. Typ z pasztetem. When am I to be so hungry? I co, czekamy? Ale widzieliście trailer tego Ej, Black czekaj, Opsa? czekaj, chwila. Jak tam wycinali z blachy to logo. No. Dobra. No tu co chwilę taki ten w tym Call of Duty ma poustawione. No ale Ogólnie- trailer to raczej taki bardziej takie no, specyficzne robi te. Ta kampania reklamowa Black Ops 3 była super, no nie? Jeden z takich No. lepszych. Ale będzie oficjalny ja. trailer taki już z tym. Tam ten koleś, co grał Rockiego w ostatnim... Grał Też się przerywa. taka kurwa gała, blondyn. No. Ładnie to plotki reklamowali są takie, wtedy. że to będzie, ten Black Ops 4 to taki Black Ops 3, tylko że bez tych jetpacków, nie? Bez skoków. Przyszłość lekka ma być. I teraz każde studio ma być podzielone, że nie wiem, Treyarch przyszłość, Infinity Ward ma robić teraźniejszość, a Sledgehammer jakieś kody w przeszłości. Takie tam. O, to niech ten Krzyżaków zrobi. Call of Duty krzyża. No, Po to. Znaczy to już masz coś takiego, For Honor. No, prędko Jak to nas nie podzieliło? Blaku znowuż kurwa zdrajcą. o kurwa, Nie zaś ta zrobię, mapa, ale ja zwykle. pierdzielę jak ja tej mapy nienawidzę. No. Wszyscy snajperzy i już zabawa. Kurwa, muszę od nowa... O shit, ale mi wypłacił sztukę. Tylko to najlepiej brzegiem właśnie biegać dookoła. I LMG. To wtedy jest szansa, że coś się tam... Jak wybiegocie? A, dupa blada. Powiem wam, że ten nowy bar to jest kontrakt, no. No fajnie to jest. Wokół. I jeszcze mnie zabił, no. Fuck. To, żeby na przykład nie było słychać kroków, to trzeba sobie wziąć tą pracę snajperską, nie? To jest taki odpowiednik tego Dead Silence. Na przykład tego psa właśnie. Ma francuskie techno. Mm. To się lubi. Opie.
Kisiel w majtach. Aha. Ale bania. Co za kamper? No przecież. Kto inny? Niestety ktoś musi. Snajperzy tutaj to nie mam. Nie wierzę. Kurwa. Haczy. No. Kto to celował? O, ty skurczybyk. O. Nudzi mnie ta mapka. No, nice, kurde. No, jeszcze w tym kodzie to szczególnie to męczy. No, ale jest takie Call of Duty pod masę zrobione. Żeby każdy, czy z Rainbow Six, czy z Battlefielda, żeby kurde miał takie Nie wiem, ja poczucie, że sobie... jakoś tak... Kurwa, to zaś mnie z tej strony bije, no. Chuj by to strzelił. No nie mogę się ruszyć. Nie mogę się w ogóle chyba ruszyć. No, to z lewej i z prawej Tu w ogóle te respy ciężko ogarnąć, nie? Bo to jest tak, że czasami te respy mieszają dziwnie, że... Ale to tam pół biedy, no to jest jakoś takie głupie, no czyste do tych. Jebnie dwóch. Te leca cały czas samemu, nikogo nie ma. Jak już jeden mi wyskoczy, to zaraz drugi. Biegają w parach pedały. Jego psia mać. Blaku, znowu w tym oknie siedzisz? Co? Czeka na łanów. No jak nie siedzisz? O ja. Nie wierzę. Spadochroniarzy jeszcze mają. Co nie wierzysz? To ja mogę z niego waliłem, ale żyję. Ja. No sorry. To żeśmy odjebali, kurwa. No, to dobre było.
Ale ich tu jest. Jeśli nie zapalił w ogóle ten, wiesz, nickname. Nie wiedziałem, że to jest nasz domek. Kurde bele. Look at the Ale dostajemy kurwa w ciery. Ani nie godaj, kurwa, się no wkurwić nie. No nie, tam... Ja na tej mapie nigdy nie grę. To nie jest mapa, rozumiesz, to jest... Na ciebie kto nazwał. O, to też było. W ciery. Ciulstwo, nie wciry. Seba to kurwa małym czołgiem. Armata. Kurwa. Wieżyczką czołgu napierdala. Siema, siema. Cześć Dawid. Nie wydadzą jakąś normalną mapkę, kurwa, no to... Normalny tryb niech dadzą, a nie. Paczuszkę. O, na naked day. A, raz się udało. Zepsułem. O, dawaj, głosujcie na Achę, może coś będzie. Tyk. Co to tu odblokowało jak za pieroństwo? A mogę ta paczka sobie otworzyć? Tak. Możesz. Epicki sprzęt! Epicki sprzęt! STG 44. Półpasiec. Chodzi. Upasiec? Wariant. Kurwa, on z dobrego. John Cena się ma. tam różne. No nie, no kurwa, głosowaliśmy wszyscy na Aachen, dostaliśmy znowu to kurwa badziewie. Co, fajno gra. Tam 5 było przeciwko właśnie. No to przez to. Pompa i jazda. Tu pompa raczej To nie jest pomogła. Porażka. Kuźwa to zajmie. O. A tu tam się wymieszało teraz. Co z kim gro w końcu, bo ja nie wiem. Ja pierdolę, kurwa. Ale mieliśmy dobre akcje, co? Jedę przez te kurwa. Jak rudy 102 przez te granaty. Kurna. Ojej. Mało, jedziemy. Kaczy, z pompą biegasz. Z shotgunem jest frajda. Nie! Kurwa, wychodzę. Nie wiem, czy to jest jakoś frajda jakokolwiek.
Tarara, tarara, tarara. Pierdolę, kampię się, kurwa. Się trzeba nauczyć. No. O, Mogą granata tam Nie no, co za... Kurna. O kurwa, nożem kit. Kuźwa, to jeszcze dwóch tam z tyłu było, no ja pierdzie. Masz wąski kurwa, bo widzę, że odgan ci się nie podoba. Specjalnie dla ciebie zmieniłem. To jest katastrofa ta gra. Tu każdy ino żeby. Była zmianka. 30 fragów koleś. Kuźwa, tu się sypie jeszcze. Dawajcie ten Clock Tower, bo ten US z Texas to kurczę jest... Masakra. Matka następna. dawaj na tajne i będzie też O. dobrze. Teksas to też jest kuźwa. No, żałosna mapa. Dużo tam tych head beach jest, kurde, że po prostu siedzą tylko w jednym miejscu i się tam, wiesz, snajperka czy coś. Ciężko tam środkiem się przebić, kurczę. No, też. Bokami też, bo też położą się i Co, no to się liczę, no. czekają kurwa swoje synki. To co? Pora rundków i... No to Idziemy na niestety nie Blacka. jest Skyjack jak w Black Opsie. Co, a na Blacka Co? idziecie? No? Nie idę. No bo ja już miałem granysku. Graj na mnie. Ale wiesz co, ja nie mam Musimy się przyjemności. nauczyć po prostu Nie tutaj mam, się nie mam w ogóle przyzwyczaić. przyjemności w to grać. Bo ci nie idzie dlatego. Pograsz więcej, to... Ale tam- to ile? tak. 2-3 Nie. lata? Nie, no, bo ty masz dzielę mentalność. Jak ci nie W idzie, moim to przypadku to z kurwa, 5 kurwa przynajmniej. 5 lot? No albo dożywocie. Juh. No kurwa, to zaś mnie ciula w plecy poszczeli. Ja pamiętam, na początku pograłem, nie? No gracie, kurwa, wiadomo. Ja pograłem 100 godzin, kurwa, trochę. Ja to hit. No nie, to jest inny move, no się trzeba nauczyć po prostu, no. Nie, no po prostu, tak. Uczaić resztę, kurwa, wiesz. No ale wiesz, no, kiedyś ludzie płakali, jak były te jetpacki, szybki kod.
za szybki, chcą wolnego, no to im zrobili wolne, my też Nie no, słuchaj, ludzie będą narzekać, narzekali i będą No narzekać. więc właśnie, więc naprawdę, niech tych graczy nie słuchają, tylko niech robią Ale to posłuchaj. swoje. Ale posłuchaj, moim zdaniem na każde kody ludzie narzekają. Tak nie wyjdzie, kurwa. A szczególnie w Polsce, nie wiem, bo to jest taka społeczność, Tak, wiesz, w Polsce, najbardziej tak. hejcona gra to jest, a w Stanach czy generalnie na zachodzie, no to wiesz, no, rekordy sprzedaży bije zawsze. A no, w cebuli, tak w cebuli, to zawsze będzie źle. Ja bym nie zbierał pudełek, to bym już dawno zszedł. Mi się podoba Czego można się spodziewać? Znaczy DLC pierwsze jest fajne, tam ta mapka, ta polska, No, znaczy ta fajne, polska, na fajne to, fajne, no. te Mazury tam właśnie na Wilczy Szaniec. Ale w czym? Tu w kodzie? Tak, Tak. Czego się można spodziewać w grze na 13-letnim silniku? Ale posłuchaj, że moim zdaniem Blackpool jak zmieniał silnik, to do ciebie będzie Call of Duty? To już nie będzie Call of Duty dla mnie. to jest silnik Quake'a, który od lat, od zawsze jest tutaj. Nie musi być ten silnik, który jest, bo to już jak będzie inny silnik, to movement będzie zupełnie. To już nie będzie Call of Duty po prostu. No tak, to o tym właśnie mówię. Ale to mogą zrobić No. podobny i no na nowszy, mocniejszy jakiś, nie wiem. Znaczy to jest cały czas ten sam, tylko rozwijany, nie? Weź sobie wpisz Quake Engine w Google i zobaczysz ile gier jest na bazie tego silnika. Kapitanie, może wyjdzie stąd, co? To jest silnik, który 20 lat ma. Ja ten jestem Quake kapitanem i się stąd nie ruszam, kurwa. Kurna! Ja by też chciał mieć takie szczęście z kimś lecieć i on jednego zgasi, a i drugiego. Tak oni tu mają. Kurwa. No już nie grałem kilka dni i już się potem zagrałem. Myślałem, że Blachy to dołożyli. Blacku. Witam, prawda? Dobiegasz chyba, ja? Pany. O kurwa, kapitan się odezwał tej. Tararara. Kurwa, się amunicja skończyła, ja pierdolę. Jak na złość.
Kurwa. No i przegrywamy to, kurwa. Kurna to... O, odjechali. Góra, góra. Tutaj jedyna wada jaką widzę to, że zabieganie jest się karanym w tym kodzie, nie? No, Tak. najlepiej stać w miejscu i czekać jak Ten oni... sprint out time, nie? No dodali to kurwa, że po sprincie jak przycerbujesz to jest kurwa spowolnienie takie, że szybkie wyciąganie nic nie daje. O shit. Dole kat, kurwa. Och, Boże święty. Makopsa. Co ty grasz Black Opsa? Ty, no ale kurwa. Micia, co jest grane? Co ty się tak denerwujesz? Idź spać. Ja. Chodź. Ja. Gnoju. Duchu tu. Powiedz mu pójdź sam, to przyjdzie. Ja. Pierwsza krew. Kurwa! Kurwa, znowu. Mi tu nie właśnie, to jest mój korytarz, kurwa, idzie indziej. Ja, mój to jest. Weź stronę. Oj, Ja pierdzielę, nie. oj, was. Kurwa gin! O Jezu. Kurwa, to ten gol. Jeszcze ktoś. Na fajkę. Znowu? Nie. Kurwa!
Idź spać, ty mały czereśniaku. Co tu robisz? Klej mi dzisiaj co? Klej mi. Byłem tak blisko. Tak blisko, ja. Nade twarze. O, Oj, nasz kolega, ale... się nażamy, no. Mamy, przez piwnicę leciałeś. no, Piwnicą leciał. no. O, górki poszedł, kurwa. Pogórki kiszone. Aj! Wąski! Wąski, idę po ciebie, kurwa. No panowie, to chyba nie jest dobry moment nagrania dzisiaj. Aj. Czemu nie? No co jest nie tak? Nie no, jak granie idzie, to kurwa szkoda. No skurwysyn. No nie. I pompa. Noż kurwo jebany. Kurwiorzu szpetny. Kurwa mać. No chuj ci w... Kurwa trzeci roz. Co za... Utas nieczysty. No kurwa szaty. Odłożę. Ten kurwa z czym? Magneta broń. Ajajajaj. Idę po browarach. Robisz smaki. A idę ja. O ja pierniczę. Ej, chodźcie, wyjdziemy na chwilę, co? Ja zapalę sekund. ten sobie. Czekaj. Dobra. Dajcie mi 2 minuty, okej? Tak jak piechocie, co jest tu jako broń? Rabin może jakiś. A ten F... Się powiedzą tych spadochroniarzy jednak, mimo wszystko ten bieg jest A dłuższy. ten sprint- FG42 jest dobry? Dobry jest, ale on dostał teraz tam znerfiony, został dosyć mocno. Weź sobie jak coś to tego, STG albo Bara.
Jeżeli chcesz turmówkę. Ale bara jeszcze nie mogę. A no to STG weź. Lepszy. Półpasiec. Jest jakiś złoty wariant drugi. No są różne tam heroiczne, epickie jakieś te No, rzadkie ten tam pododawali, ale to wygląda Czerwony tylko się różni. baron. To nie jest fajny. Elo, Emil, elo. Kutas nieczysty. A co tu powiedzcie mi wybrać? Większy kaliber, szybkie zdobywanie, uchwyt. Do jakiej broni? Ten 44. A taki powiem jaką tu mam, co ja tutaj mam. No szybkie wyciąganie, uchwyt i rapid fire. Znaczy ten, na szybkostrzelność. W polsku tak nie jest. Oszczędność nie mam jeszcze odblokowane. Celownik. Ta pełna płaszczowa. Nie mam, powiększone nie mam. Lepszona gwintownica nie mam. Na pewno ręka. Jak już do szturmówek to zamiast ta amunicja pełnopłaszczowa to ten duży kaliber. Że tam mocniejsze obrażenia, jeżeli Jakieś strzelasz celowniki czy coś? w łeb. Nie, to szkoda slotu marnować na celownik. Aha, czekaj, bo to Ale szybciej takie to korzystam raczej ma ten ze celownik. przyrządów. To mi nie jest niepotrzebne, ale lepsza celność podczas strzelania z biodra. Chyba będzie dobre. To jest nas czterech jeszcze to. A nie, saperki nie chcę. Kurna, że tu nie ma jakichś ciekawszych pistoletów, ja nie wiem. Najlepszy to jest ten full automatyczny pistolet, ci powiem, który. Ale to jeszcze chyba też go nie masz odblokowanego. Ten machine pistol. Pistolet automatyczny? Tak. No mam. To jest taki dziwny wygląd, no nie? Taki kwadratowy, no. Dobra. Ta jedna dywizja mam, pancerni. Co tu w pancerni? Aha, nie mam. Piechota. Ten... co? A, to nie chcę. No to musisz ten maksymalny prestiż uzyskać właśnie, żeby tam mieć te wszystkie odblokowane. A tutaj poszczególne dywizje są. Co, Emi? Co, na Arabów był zamach? Co oni tam piszą na tym czacie? Co oni tu tam na tym czacie? Eldorado. Nie wiem, Eldorado coś tam pisze. Włączyłem wirtualną Polskę i nic nie... No, tej wirtualnej Polsce tam... Jakie G jest. Shut up! Ej, ej. Aha! Ja pierdolę. Co tam się... To o mapę chodziło.
O, chłopaki. Ja. Podej some people. Polejta coś. To jest nas 4, to co, startować? Czy jeszcze to? Nanek, co ty masz za światło, że Nanek, bo wyłącz. tak ładnie masz ten green screen oświetlony? Ładnie? Czy źle? Ładnie, nie masz żadnych cieniów ani nic. Co masz za światło? Ring okrągły. A, taką specjalną kupiłeś, No. tak? No to masz halogenówka. Jarzeniówkę. No, zobacz. jarzeniówka właśnie. I wziął jak nią, wiesz jak, ten zapalniczką, tu tą, nie? To widzisz na live'ie. I nią giął jak dookoła i tak kółko, że chce zrobić. Dobra, jestem. Zgrana? Nie, żartuję, to jest specjalna ta, ona ma chyba 40 W. Coś takiego. Ale tak jeszcze Hej, Nanek, dołącz. zaraz i nosetę stawia. Tam jest jakieś szanse. Ja jak mam w dzień, to mam elegancko, ale jak jest taka pora A jak zależy teraz też od twojej i świecę kamery. tymi swoimi... Ja mam na przykład Creativa HD720. Już musisz uważać na to, czy umie wykluczyć ten kolor, wiesz? A spróbuj niebieski. Spróbuj A. niebieski. Blue screen. No będę kombinował kiedyś No. to. Okej, to tu mam pepeszka. Ale pepeszka by musiał być magazynek powiększony, nie? To jest pewna ręka, szybkoszczelność. I uchwyt, szybkiego wyciągania do pepeszy sobie nie dawaj, bo ona i tak Ale ma ten czas ja mam dosyć szybkoszczelność jeszcze włączoną. krótki. Ale to pepesy teraz jest niepotrzebne, bo tam ta statystyka, to jak tam patrzyłem, to tam dużo nie Ale daje. to co mówię. dać? Uchwyt. Uchwyt i ten powiększony A magazynek. szybkoszczelność? Olej. Weź sobie tą powiększoną, znaczy dłuższą lupę, nie? Żebyś ten zasięg miał większy w razie ten. Ale to ją... I tyle. Z połowy mapy mógł heady walić. Znaczy nie, to jest praktycznie już wtedy szturmówka. To najmocniejsze SMG jest w sumie to. Dosyć ten odrzut ma. Ale no jak się go nauczysz, to tam tylko uchwyt. Ja nie mam daje właśnie do tego. przy pepeszy mam ten uchwyt, mam ten full metal jacket, to jest chyba powiększony, większy kaliber, tak? No. I mam advanced rifling, czyli przedłużoną lufę. Mam te trzy przy Ja pepeszce. mam uchwyt, przedłużoną lufę i właśnie powiększony magazynek, Słyszysz? ale nie dałem Ej. tego full metal jacket, bo to tylko ci daje obrażenia do 4 punktów, No, nie? ale... Przeciwnika szybciej tym, dzięki temu nie Słyszysz, zabije. u mnie celność na Ale tej jak broni jest to- 18%. To pomaga ci przestrzeliwywać powierzchnię, jak na przykład A no jest tak, za no przez skrzynką ścianę jak albo za coś. ścianą, no. Co to tak? A, tu zaś nic nie ma odblokowane. Kuźwa. Jednak musisz długo brać, bo 2. Strasznie długo. Mi to nie podoba. Master Prestige musisz nabić. I streama 24 godzinnego, prawda? Z 2. Czekaj. Jeszcze ta górska dywizja. Wafel tu. Bo wafla nie chce, coś innego. Co tu mogę? Karabinusz na... Ale co, no... Z tobą już wszyscy? Jeszcze Nanta nie ma. Elba se tu może dał. No sobie Albo tak źle, ustawię inaczej sobie. to zrobiła. Okej. To jest... A gdzie wąski jest? No jest. Jak chcesz Masz tam nanek, Szybciej kurde. biegać, Nanek, to sobie spadochroniarzy weź, jak chcesz mieć dłuższy ten sprint. Zanuś, no dzisiaj... Ja by to chciał zmienić, a tu tego nie zmienić nie idzie. A które tu jeszcze z tych pistoletów maszynowych włożyć? Czy karabin, czy jest ten?
To jest tak samo jak z Fortnite'em na nuś. Lecisz, masz wszystkie snajperki, kurwa, digle, granaty, bazukę, czołg, a spotykasz pierwszego przeciwnika i cię kurwa zabija z kapiszonka. Nieważne czym tu będziesz strzelał, ważne żebyś trafiał. Trzeba umieć tak czy tak, co byś nie miał. Musisz się pobawić tym ustawieniami. No grę samą Trochę najlepiej pograć, sprawdzić, co ci trochę odpowiada. Jak się nie przewrócisz, Mhm. to się nie nauczysz. Powiedzmy, że tu już mam tak mniej więcej ustawione. Tarara. A wy No to teraz nabij Vitu Rocket i ten. gdzie wyście są? Społeczność? No w lobby czekamy. Jestem No. już ja. Dobra. Tak. To dobra. Przyjemnie, nie? Tak, to coś gro z tyłu. Nie widzisz. Oj, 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 dobra. Trzepio się, ale to na tych filmikach zarabia właściciel tego utworu. Także ja i tak nie zarobię na tych filmikach z YouTube. Także... A przynajmniej co muzyczka fajnie leci. A jest taka klasa, że można było mieć 4 dodatki do tej głównej broni? Możesz, tylko sobie musisz wziąć możesz. Klasa szturmowa ma... Czyli tą pierwszą. No, Pierwsza piechota. plus ten basic training, gdzie masz dodatkowy jeszcze slot jeden i masz wtedy 4 A dodatki. to ja chyba jeszcze nie mam tego levelu, żeby go mieć. Kurwa! Jak to odblokujesz, to będziesz Już miał mnie 4 granatami dodatki. wyjebali. No, dla mnie takim złotym środkiem to są spadochroniarze plus ten basic training z dodatkowym slotem, wtedy masz 3 plus 3 przebiegane. Lecy! Kurde. Ja pierdolę, najgorsze gówno, shotgun podpalający, nie? Tak, ja też tego nienawidzę. To jest przegięte. No to masakra, kurde. Jebnie weź granatem, kurwa. Kurwa, no. Aj. Ach! Kurna, no nie umie trafić, no. Kurwa. To za... Ale moim zdaniem te shotguny w górze powinny było obniżyć trochę, bo to jest kurwa... Ja mam wszystko na OP poustawiane. A polsko dywizja na co jest dobro? Na mapie widać fajne ma te perki, te treningi ma fajne. Zakłóca też sygnał, jeżeli ktoś ma UAV, no to tam generalnie jesteś niewidoczny niby. A ten kij ma 2 końce, no z drugiej strony jak się zbliżasz do kogoś, no to... O, oni też wiedzą zagłuszam o mój. Tak. No z drugiej strony dobrze, no nie ma tutaj takiej dywizji, którą by każdy grał, bo to... Ja pierwszą jaką grałem właśnie to była ta tego ruchu oporu i mi się ogólnie podobała bardzo. Ale teraz gram tą pierwszą, taką pierwszą szturmową chyba, tak? Ta pierwsza to jest szturmowa, nie? Tak.
A teraz z tymi spadochroniarzami, bo mnie to wolne bieganie to denerwuje. Kurwa. Ja pier... No i spadochronia, że mam ten tłumik, że możesz sobie na SMG nałożyć, wtedy jesteś niewidoczny też, nie? Kurwa no. Kurna. Weźmie drugi. Je. Ale zjebałem. Oh my god. Makabra, makabra. No ja pierdzielę, strzelam do nich, a co? Lecę. Tu będą po lewej będą. Kurwa. Jak to się nie wkurzyć w ojcu? To już ktoś przesadził. To już ktoś przesadził. O kurwa, to też nie wyszło. Emil, a co to miałeś za filmiki? O losie, losie. Porażka. Przegraliśmy ich, nie? O ja pierdzielę. Eldo! Eldorado tu powymiatą. Nie. Grałeś coś tam jeszcze w ten... w te statki? No dużo osób widzę, że i na kompie w to grają. Kurwa, ja grałem też ostatnio, chyba siedziałem z 2 godziny. Plądrowałem tam te wysepki, miałem takiego farta, że nikt mnie tam nigdzie nie zauważył. Wypłynąłem na wodę.
Ja takim małym stateczkiem No. pływałem, spotkałem drugiego gościa, zaczęliśmy się tłuc i mnie wyjebało kurwa z gry. To był kurwa mój ostatni kontakt z tą produkcją. 2 wycinki z sceny. Wszyscy razem? Razem. Oj, no widzisz. Everybody. Takie coś, Emil. A. Ja no, wiesz, co byś nie chciał zrobić, to kurde na tym YouTubie usuwają. Plecy i chuje. Kurna, no nie umiem w to trafić. Co za brzydalstwo, brzydkie takie, kuźwa. On tu był na dole. Kurwa, ale tu nie mam. Ale siara. Oho! O Jezu. O, gdzieś wali nas. Jest we mnie, kurwa, wiedziałem. No, ja się cieszył, że nie we mnie. Yeah. To zazwyczaj we mnie było. O Jezu. Jest we mnie, kurwa. No chuj. No jak to wyścieli wszystko, kurwa. Czemu beze mnie? Ja byłem grzeczny. No bo miało w ciebie walić, a nie we mnie, no. Tutaj we mnie nie może... A, kurna, rozgoj natrafiłem. Kurwa, synek. La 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 la. Nie, kuźwa. Co za gościu szpetny. Kurna, normalnie aż mi się łeb wykręca od tego. Jak to można tak? Porządnego obywatela. O Jezu. O, Kurwa, miotacz ognia, nie? Panie. kurde, nożem do niego ciepłego, co?
Sweet dream now. Sweet dream. Aj. A. No to boli. Paczkę nam przejmą. Kurwa. Kurwa. La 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 la. No dochodzimy, możemy jeszcze wyjąć. Ole tu pierdolnie bosko, patrzcie to tam! Co ja? Jest! Jaki wszeteczników. O co chodzi? Kurwa mać. Czekaj, śmiele puk! Początek był słaby, kurczę. Udało się. Leżeć. Nie wiem o co chodzi. Koty! Wy kurwa chuje jebane. Emil, nie wiem o co chodzi. Ojeju. Rozumiesz, kozali to 7 kolegom posłać. No to co miałeś zrobić? A, te cycki. Ja to dostałem. Czekajcie, bo bara odblokowałem chyba. O kurde, teraz będzie gnój. Kurwa, teraz wy się dowiecie. Kurwa. Byle być znankiem drużynie teraz, bo kurwa w przeciwnej to nie ma sensu się Przejebane respić. mamy. Obejrzyj teraz. Moją skrzynkę. Teraz obejrzycie. Kaj to jest karabin bar. Bajowy karabin. No to jest co w kodzie. Czy w tym, w Battlefieldzie jedzie. Jak to nie będzie tak strzelać, jak to się, jak go docie, to wam łeb urwie. W początku jak zaczęli jak to wypuścili tą gierkę, to każdy latał Ja. z tym barem. No. Bo to było szybkie, duże Znaczy obrażenia. mocne obrażenia ma to. No. No i stabilne, no odrzut jest No wspomniał. to zaraz to wyjdziemy. Znaczy, że skoro zmartwili to i tak dosyć mocno już nie jest tak jak było, ale nadal dobre jest. No, no STG też nie jest słabe. Słuchaj, no... Emil, no to tak jak w aucie możesz auto na gaz i na benzynę, no to też trzeba przyoszczędzić trochę na gazie pojeździć. Kurwa. Ajajaj. Kurwa, to był z tyłu chuja.
Ja je Coco Jumbo. Jeb mnie, no kurwa mać. Chuj jabda tu z tą całą mapa. Kurwa mać. Taj pyska nie wyciągna tam już ktoś. Już kiedyś, już tam coś. Coco Jumbo, a ja je. Wsadź mi tu, wsadź mi tam. Tarari, tararari. Wsadź mi tu, wsadź mi tam. Tirirarira. Leżeć, kurwa. Patrz ty to. Kurwa. Co ty to tam? Aż mi telefon nie są. O kurwa. A co to, jakoś nowa mapa brakuje? No, ja ten, więc mam problemy. Ta mapa to ona żywa. Nie, tu. A, to wiem, no. Kurczę, tylko je. To wiem, Emil, o czym gadasz. 8 zapałek. Aj, mogłem, kurczę. Dzięki. Lek tak Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kurwa. Co tu się dzieje? Coco Jumbo. Ja pierdzielę, czemu ja muszę być sam mięsem armatnim, co? O, ja chyba idę na koda, bo... Black Opsa, bo kuźwa... Nie. Ale miałczysz na nektej. Nie wymiękaj. Ale... Za szybko się podajesz, no. Nie, szybciej mnie to już wkurwio. Już nie chcę ryczeć. Ale kurwa zjebałem, nie? Ale mi nagroda, drugi poziom broni. Kurwa, jeszcze jedno było. To jeb mnie w plecy, no co za pedał. Ach.
Kuźwa, ten w jednym miejscu tam siedzi chyba. No, to właśnie był kutas nieczysty. Aż, kurwa. Ładnie. O, moje uszy. Kuźwa, z tą piłeczką przypiętą do tego drabinu. Wąski tam w nich kurwa wleciał jak kurwa dzik żołędzie. Ja. Kurwa w agrest. Kurwa, agres. No, balenie Gustaw. Kurde. To ma po 2 głosy. Nie no. Kurwa, Dawajcie ciekawe, co Gibraltar. będzie. Chuja, Gustaw będzie. Dawajcie Gibraltar. Gibraltar. Lepsze to. Tak, lepszy. Ja. O, bleć. Znaczy napięcie waty zmienią. W tej fajce. Napięcie to No. wiesz, jak się zmienia, nie? Okej, widać to. Widać, nie wiem czy ta kamerka to chwyci. Nie, rozmazuje się, nie widać, jest taka kaszka na wyświetlaczu. Żartujesz, nie nerwuj. Faktycznie. Nie, nie. Nie chyto. Bierzemy ci na słowo, że zmienia się waty. O, jest. Wat 65? 8, no ale... Kurna, tu nutki lecą. Wyginął śmiało ciało. Ja teraz 68. Ale No. wat, no nie? A on wziął volta. A volty ja też tu kaźmą, no ale... A to voltów ja mam kurna 6 jak nacisnę. No czekaj. Kur... Czekaj, bo muszę coś wybrać. Kurwa mać. Gdzie we mnie strzelasz tej? Sorry, sorry. Aj. Wąski, no zabij coś, kurwa, no zabij coś, proszę. Mówisz masz. Kurwa. Ale nie z twojego!
Żeby szło jeszcze. Ja no, Nie ja hardcore. też tam. Zależy, ale... Niektóre smakowe mi się też podobają. No tak za bardzo nie z tych... Nie cały czas kurza tego papierosa. Więcej mi się zdarzy normalne cygarety. Move it, move it. Ale kurwa, co to było, Mołotow? Nie. On tu był, ten. Kurwa. Kurna, nuty tu lecą. Nie, ty świnio szpet. Kurde. Czekaj, zaraz ci dam. Tak kurwa głąb. Możlinkacza. Tam będzie trójeczka, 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 trójeczka. Czwóreczka, O, czakolaka, frajerzy. Ale kumulacja ty. Ula, Musi ładnie w respa wycelować. ula było. Nie, nie, byli w tym tunelu, wiesz, na wyjściu. A jebany. Minąłem się z gościem? Też się minąłem, nie zabił Gnojek. Może smoka. Minąłem się z gościem. No, ja też uważam, że to jest same gówno, a nie muzyka, co teraz. No. Ula! Ula, ja! Ula! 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 Idzie. Ula! Kurwa, skąd? O, fuck. Jankę jest dobry, witam cię, siemka, siemka. Jak chcesz, to dobijaj do nas. It's a raining day. It's a raining day. Yep. O, yep. Yep. Jeb było? Jebnie w plecy. Kurde. Kuźwa, to zaś mnie ze samolotu strzaśnie.
Ach, jest zagrzmiało. Kuźwa. Ale w nogi dostałeś. Nie bierz plecy. Jej. Nic nie da. Patrz jaki jebany leżał. Aż go nie widziałem nawet, kurwa. Spaliłem się. Ale mrzęda, czasku. A, Nie ma wstydu. To było dobre, co? To się udało. Jebut. Czwórka. Dobrze się szkoda. nagrywa i leci. Będzie dowód. No. O, ale klasyka tam leci tej. Jest... Podgłośnić ci? Manek chyba na moim DJ. No w końcu, kurwa, coś... Paczuszka jakaś. Kamil, który ty masz ten prestiż? Czwarty. You and me. No ta mapka kolt fajna jest. Filmowy graczu, elo. Paradise. Uhuhu. Bo ja w ogóle musiałbym się pobawić tym papierosem. W ustawieniach bardziej pokopać. Czemu pali śmierci? Nie, żeby mocniejszy dym był. Nie ma chyba filozofii, to? Pokrusz trochę miały, będzie dobrze. Ja. Oj, au. Filmowy, jak tam, jak się czujesz? Co tam słychać? Jak tam w Polsce? Kruczek, yo, yo, yo. Elo, elo. Pany, tam. O kurwa. Czemu nudne? To przyjedź do mnie na strumyk.
O kurwa. Ja pierdzielę, teraz to było genialne. Kto mnie tu napierdalał? Uwaga, bo jakiś mix zaś leci. Granat, granat, granat! Nie pan. Ach, o jest! A. No to widzisz. Święta ci mykną, chrzest też ci myknie. Pamiętaj o dobrym, bogatym prezencie. Flaszka poślij ze chrzcin. To się jakieś flaszki nie może przemycić. Co? Nie, ale to mi pośle, nie? Flaszka. O ja. Kurna, ale żech ich wytłumaczył. Aj. O, kuźwa. Tu mi się ten magazynek podobał, te 50 naboi. Bak, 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 bak. Może mi się odblokuje jakiś karabin inny maszynowy. To się kampisz. Chłopcy, czekajcie, bo muszę przeładować. Nie? Oh fuck. U nas co ciekawego? A, po lekku wszystko leci. Nic specjalnego. Afera goni No. aferę. Słuchaj. Piwo 8 zł. Ej, koleś, co kurwa. Kurwa. Tak bombę jebane. Co się coś stało? Leży na respie w trawie, tak szybko wyjebany. Mówił jakiś rzut. Kurwa. Co to było? Człowiek jakiego hamburgera. No, ten co tam na dole leży w trawie, no to rzecz jakieś. Kuźwa. Kierońskie wasze miny zasrane. Ja mam 5 osób na YouTubie i 2 na Twitchu i nikt jeszcze do mnie kurwa nic nie napisał. 4 godziny. Ale coś się przerywał. A. O. Nie wiem co mam zrobić z mikrofonem. No pod koło. A żartuję. Do kosza wyjebać.
Jednie skasował! Kurwa, ja te pompy naprawdę. No co tego? Nic Na zrobić pompę nie je da. dobre ten, co ja mam? O ty da się pierdolony. A za... Co? Bo przerwę cię. O! Ty Adamek, siemano, siemano. Kaczy przerywo cię, wiesz, jak coś godosz. Nie wiem, czy to ino umie, czy... Nie, przerywa, bo ja tak nieraz też mogę zrozumieć co gada. Ja mam taką dykcję jak kurwa debil. Jak parę łyków. Małe piwo to można łyk. Kurwa, co tu się robi? Jebane, co tam się robi? Kuźwa mać. Jeb go. Jeb go. Jebnie. Odsuń się, uciekaj. Uciekaj, człowieku. Cięstwo. Eldorada, tą kiełbasę ma, kurwa. Jaką kiełbasa? No nie wierzę, te... Z ogniska. No ja akurat sezon O. grillowy się zaczyna pomału. Ale o, sezon idzie stary, no co ty A, myślisz? skąd żeś to załapał takie coś? Spaczki. Trafiłem gdzieś tu. Mięsnego, kurwa, skąd myślałeś, że Ja. papierniczego? Żelaznego. A co w poniedziałek? Jakie orły? Były te midy. Orły to chyba chodzi o to, że nasi grają z Koreą, tak? W poniedziałek to jest? Jak będą grać tak jak ostatnio, to ciężko widzę ten mundial. Przepiję. Poniedziałek to chyba Far Cry 5 jest, kurwa, nie Orły. Far Cry. DLC do Far Cry'a 4 tak naprawdę, 4 tak naprawdę. Kwiecień to O, będzie, kwietnie będzie. 20. GTA 6. A co? God of War. Nie. A ja się z kolei w ogóle nie nakręcam w tą stronę. Bo pamiętam, że trójka mi się strasznie podobała, w sensie, że była ładna. Ale tu takie kurwa walenie w I guziki. ty się nie przyznał, Kuku, że kuku, miałeś kuku, urodziny, pada, wszystkiego No najlepszego. nie, no to już jest inny system walki, widziałeś co tam jest? Wszystkiego najlepszego. Patrz, urodziny miał, a się nie To przyznał. ma urodziny. Wszystko kwestia gustu. Emil. Jeden lubi rude, inny blondynki, Emil. inny jeszcze wiesz, ruda. Dzisiaj? Nie, tydzień temu. Ale mówi, że nie opił, jak nie opił to kurwa nie wiadomo czy następnych To się nie dociągnie. liczy. No. Adamek, dzięki za ludca. Wyślij ludca, nie być świnia. Musisz dać reklamę do TVN-u. Nie bądź chuj, wyślij No. Lutza. Co za chuj, postawił koło siebie klemę i start. Kołek, O. kurwa i... Te klemy boją. Somebody Danny cool. Kurwa. Gdzie za Aircraft. kurwa? Nic nie robiłem jeszcze. Podwójne PD na prawo. Ja?
Obejrzyj. Kurwa. Nie PD, tylko klucze. A, de Adamek, to wszystkiego najlepszego. Obejrzyj. Kuźwa, sami urodzinowi tej. A ja jakoś flaszki nie widział. Co dzisiaj ma? No 17 miał, dzisiaj świętuje. Obejrzyj. Sebda musiał w sumie flaszkę wziąć. Jasne. Koleś AFK położył koło siebie kurwa klamę. No, on mnie tak samo zapala. Może o to chodzi właśnie, że on jakoś tak se kurwa czerpie z tego satysfakcję. Kurwa, może jakiś jest terrorysta. Niespełniony. No znowu tam jest. Na respie, no koleś na respie. Kładzie granat i stoi. Nie podnoście tej blachy. Kruczek. Ja jutro 12 lat kończę, jest moc. Ale Piccolo będziesz już mógł wyjebać kurwa z Kaju gwinta. nim o 12 lat, to jest stary koń. On o ten 12 lat ma po 30. Od 12 lat to ma dowód, no. No. Nie, 12 lat po 30 godzin mam to. Loli, loli. Adamek, ja ci się dom 19 lat i się staro czuć. No ty głupi. Ja richtig głupi dek. Ja mam 27 lat i rozumiesz, znaczy w lipcu mamy 27. To ja się dopiero staro czuję. Się tak staro czuję, że rozumiesz, zastanawiam się, chcę nie kupić jakiś tej balkoniku. No to filmowe to też jesteś młody, 24 lata. Tak nie rozjebam. Ale wlazłem w to. Kurwa mać. Bo już myślałem. O fuck, co tu porobili? Ale jakie maszynki ty kupowałeś? Ale tam wlozłem. Do gulenia zwykle. Żartujesz i o dowód się pytała? Jasny gwint. Ej, to ona była nafukana albo co? Trzeba było powiedzieć, że... Że jajca se chcesz ogolić. Proszę pani... Albo co? Proszę pani, ja bym chętnie pokazał, ale my się nie chce publicznie spodnie ściągać. No. Byś musiał spodnie w brak publicznie ściągnąć i ten zaronią opyrskać. Ja to zapleczyć. Obcy by tak zrobili. No a co? Ładne jeszcze.
Filmowy się cieszy. No a co filmowy? A jak? Co to jest miłość? Kobieta mnie rani. Jeszcze coś. Kurwa! I za ile? Wiesz to. O kurno, to on do maja. No znasz coś. Co? O kurwa. To troszkę, Ten badzie. troszkę kijowo. Znowu sieczka. Władysław. Kurwa, się na mnie rzucili, ja Co? pierdolę. Się na mnie rzucili jak psy, kurwa, na kogoś. Miksa robię smakowego. Jezu, ciągle kurwa plecy. Kuchenne też... Ja pierdzielę. No. Nie wiesz. Emil, tyś się kurna sam rozgodał, ja widzę, ej. Adamkowi laska chce gwiznąć. No! No powaga! To... No to, Jak nie da... to tak trochę tak niefajnie, no. Żeby jeszcze dziewczyna to ja rozumiem, ale żeby facet facetowi. Widzisz, tu się na jakieś wymianki ugadują. Nie wiem. Nie chyba te serwisy pomylili. Bez swingersi. No, może swingersi. A. Swing party. Ja muszę ta broń zmienić. Polka to Polka. Tam są.
Kurna, co tu się dzieje? What is love, baby? Filmowy, a filmowego do czarnulki to też niektóre fajne są, widział. Trochę kakałka zasmakuje. Filmowy, a to nią... No, że jak dziury pomyli. No. W czarnym to tak nie widać. Też zależy skąd te czarnulki, no tak, tak. Ja pewnie będę Kto spadał. to powiedział? Do Afryki. Ja chyba. A, Seba, spoko. Będę leciał. No. Dobra. Dzięki, Zobaczymy że się. jak coś to tam Do następnego. Następnym razem. No, Trzymaj się. Spoko, jasne, coś to jestem do Dobra, dyspozycji. spoko. Siema, heja. Cześć. Trzymaj się. Filmowy, a No to zostaje nas 4. Idziemy na pedała? 4 no zostało. Nie, 5 jest. Ale Blacku gra w tego, w co innego i tak. Możemy. A, no, w sumie tak. To tyk, skok. Na pedała? Pewno. Chodź. To chodźcie, meczyka walniemy. I też będę spadał. Janek gdzieś do rana mówisz. No. Do odcięcia. Tak jest. Co ty gadasz? Ale pępowiny czy jak? To? Nie wiem. Pępowiny. No jak nie polecam do rana. Czemu? A rośnie radość. Ja wczoraj grałem. Ale ten, mnie interesuje, rozumiesz, teraz mam takie pytanie. Paweł filmowy, że niezłe, te czarnulki są nawet fajne. Ale mnie interesuje, czy on ją całą widział. Ja czarnulki bardzo polecam. Na pewno nie O, widział. skąd wiesz? Skąd Co? wiesz? Skąd wiesz? Może jakieś doświadczenie? Ja. Ci próbował? Twoja o tym wie? Ale... Eee? Ale nie, Nie? ale Nie. nie, w sensie, że nie, że czarnoskóre, tylko że brunetki. A, No, no to tak. to ja nie w temacie, to ja nie w temacie byłem. Ja to wolę Azjat. No i weź, kurwa, przestań. Kurwa, patykiem nie ruszył. Chociaż nie powiem, no niektóre... Kurczek, no- skąd ty wiesz, że cyca nie dostanie? Może to jest Ładne. taki hopie amant, że roznisz ty, to się możesz przy nim To schować. niektóre. Te, ale wiesz, A wiesz, wiesz co co jest ci ja Azjat- powiem, Kamil? W Azjatkach Że ta minusem, twoja hopie brunetka to No. się ładnie trafił. że jakbyś ruchał Ale- Azjatkę, to ale by no. było osiedle słyszało. Co ty gadasz? Ale no Nanek, no kurwa, no co ty myślałeś? Ja bym Byś się zmutował. I się ładnie umie ubrać. Tego w łeb. U kogo robimy imprę? Do kogo dołączamy? Gajta, to też to włączy. Dajcie to. Dobra, Ja ja już się- dołączam. To chodźcie do mnie najwyżej, no. Dam wam zaproszenie. O, mi też daj. Dobra. O, jak gotuje fajno. Poszło. Zabójcza rockmanka.
Ej, panie, ale ja te parę sobie, dobra? Pójdę kilo. Emil, skąd ty o tym wiesz, że te Zaraz Kolumbii są fajne? Oko. Skąd ty to, Emil, wiesz? Bo on ogląda te wszystkie Lucy Sita, Luz Maria, Ja. piękne czarne oczy na dnie Siemanko, morza. witam cię. Tarara, tara. A to ty też z nami grosz? To kto jeszcze z nami gro? Kto poszedł na fajkę? Nie wiem. Eldorado. A brakuje nam? Nie no to A kogo? dobra. Mamy jednego slota. A gdzie jest wąski? No już bańczam, poczekaj. Aha. Najlepiej wolniej najlepiej wolniej. Nie, mi się podoba. Nanek, jakaś premia No 60%, kurwa, skafander. Co się porobiło No z chłopokiem? Adamek, ty też byś chciał zagrać. Jakoś się zgodzimy, kurde. Na dwie ekipy. No, oni, kurwa, 500 innych osób, które są teraz na live'ie, no nie? Te okularki. Ja. Emil, ty łobuzie, ty. Ale nie, powiem takie latynoski, kurna. Takie bioderka. No. Nie powiem, coś fajnego. Taki. Easy, i jak tam, co tam u ciebie słychać? Jak tam te Easy E? jak tam piraci z Karaibów? Kurwa, nie wiem czy jestem głodny, czy piwo mi się Piwo se otworzy otwórz. Piwo jest sobie. Piwo to wszystko łagodzi i głód. Nie trzeba gryźć przynajmniej. No, de Adamek, ja nie wiem, coś pokombinuję. Bo jakieś jedno miejsce się zwolni, jak chcesz. Nie, ja tam za chwilę jedną rundkę Czemu? pyknę, Hinduski góra, są dwie. filmowe, hinduski na wszystko się zgadzają. Ta dziurka, tamta dziurka, na wszystko. Chłopie, nawet się zgadzają na lody z makiem. Chłopcy, mieliście lody z makiem. Z Nie, rodzynami. no z makiem. Mieliście lody z makiem. Nie wiem co ty tam jadasz na Patrzcie, musicie, rozumiesz, swoja partnerka nakarmić, rozumiesz, nie wiem, makówką albo czymś. Wiecie, co to jest makówka? O, Na wiem. święta tak, z makiem takie. No, No, taki makowiec. makowiec. Placek. Z cienią, hopie, tym, rozumiesz? Nafaszerować? Paulina cię obchodzi? Siemanko, witam. A, podoba ci się nutka, no to... Ten, jesteś, to gromę. Jesteśmy? Damy? No. Lecim z tematem. Let's go! Hej, witam cię serdecznie. Już ją witałeś, Tak? tak? No to jeszcze raz nią witam. No. Będzie To na na jutro. jutro.
Pierwszy raz kobieta, znaczy no nie, no ale... Rzadko się zdarzy, że kobieta wpada. Kto tam wpadł? A może ktoś się Może, też tak może być, wiesz jak? Być może, kurwa. Może też tak być. Byś se jaja robił. Kurczę, no jak Emil, jeszcze 2 tygodnie będę mieć tego sota za darmo, Tak, to może byśmy tak, wykorzystali Easy miał czas i u Lemigo, gdzieś nie? się popłynęli. Wiesz, jak Easy miał u Lemigo, nie? No. Jak donacja Easy coś tam, No. nie? Że ten... A Peter nie wiedział. Dobra, no to się skończy, to wejdę. Nie no, siedź! A i tam pójdziesz. Siedź Frela sam z nami. To, Autobus odpalony, lecimy. jeszcze nie. O, już. Tankują. Ja już wyskakuję. Kaj to ten? Na sklepowe czy kaj? Boston. Do walki Sadyba. Kaj to jest ta sadeba? Tutaj Po prawej. Od autobusu. Co jest? Czemu mnie fałszować? Może z Lemim jeszcze w to pogramy w poniedziałek, bo on w poniedziałek będzie miał streama. No. Jak tam ogólnie mamy jakieś towarzystwo? Sprawdzacie? Zajony? O, Cisza? Leci jeden. Przede mną jest Jeden. Jeden to do porobienia, no nie? Mm, lekko. Skrzynię chujo. Skrzynię dorwał. Aby go chuj. Za często teraz ta muzyka wpytywał. Eiffel. Mocno koranki. Mają sam wymyślić. Ale ci tu wymyślają. Chuj. Kurwa, dojechali. O, Tak już na śmierć? Mm. Czy jeszcze No. zdążymy? A kurwa, wyczyścili konto. Całą ekipą tu. Ja jestem blisko fioletowego. Wąski. przeżywał codziennie horrory. Potrzebujesz coś wąski? Chodź, dam ci Nie. soku. Nie mam. Wypij kurwa. No soku akurat nie mam. Rozmowa z wąskim kurwa. Chodzę i szukam. No wiesz, daję ci. Nie, to tańczenie, nie. Kwadratem? Masz, to leży. Ach, mnie drugi ubił. No fuck it! Mamy tam jest. Trzeci. Dupa blada. Tam jest jakiś team w ogóle? Oni są razem, czy... Widzę Tak. gościa przede mną. O, panowali tą chatę. W czterech. Nie wiem, czy to jest w ogóle... W 4. No to nie, trzeba polecić na have fun. No może by, kurde, spróbować na PC-cie. Nie wiem, czy mi to pójdzie. Ale to ten, impreza by mnie mieli na Discordzie. Kurwa, ich tu jest 4 w jednym O. pomieszczeniu.
Spróbuj, Skrzynia bo oni tu są może. porobieni, oni Skrzynia, dużo, wróćcie, mają wąski, dużo potracili skrzynia, zdrowia. skrzynia. Sam Ja zostałeś, wiem. to walcz. Pójdź tą skrzynią. No teraz się schilują, to nie będzie takiego efektu, nie? Nie zaskoczysz, oni są na górnym piętrze. No ale wąskich i dropnąłeś, kurwa, dobro zgubę masz. Jest, masz. Wal. Szachmat. Kurwa mać. Nanek, masz laptopa, nie? Czy Na na PC laptopie. ty streamujesz? PC-ta, że się nie dorobił. Ale muszę... To wątpię, żeby poszło Nankowi to na laptopie. Niby tu jest, rozumiesz, i 5, 8 GB RAMu, osobno karta graficzna, ale... No. To jest tam taki kurwa pic na wodę, no nie? Ja na papierze tylko. No ale K3. Aha, bo ja tu zostałem, sorry. Co? Był film o poderwaniu północno-koreanki, ale... Głupta się. Katia, ty streamujesz w ogóle? No leci sobie, no. Jak się nazywasz tam? Kaczy. Kaczy Master. Ale normalnie Kaczy? Nie, tam Kaczy z czy tymi jakoś, nie pokrzywionymi literkami. Tak jak... Nie, no tak jak u Nanka na czacie. Widzisz Nanka czat? wiem. Czekaj. Gdzie lecimy? No właśnie. Może gdzieś tam na spłuczki. A na widmowe? Na Co myślicie? widmowe, panowie? No to daleko trochę ta widmowa, nie? Czy lecimy do naszego moteliku? Znaczy, To jest, nie To dolecimy na tam. Butny Brzeg. Nie Tak. Nanek, taki Dolecimy tam, na te I- widmowe. Na... gdzie? No to lećmy na te... Kurwa, wyskoczyłem niechcący. Czekaj. Na te kościółki tam lecimy, tam zawsze jest dużo lutu na kościółkach. O kurde. Ale przyjebałeś nutkę. Myśmy... Czemu byś się filmowe na spadachronach brał? polecieć od razu. Ale na Twitchu mam 100. Czego masz 100? Pierwszy dzień jestem na YouTubie. Followków. Aha, obejrzyj. No jeden follow to jeszcze od Nanka, no to rzeczywiście kurwa coś słabo. Kuźwa, ile tam osób leci? Trochę głośno się zrobiło, nie? Słyszycie to? Nie wiem kto tam szaleje. Mówicie, że tyle ludzi tu przyleciało na te ja cmentarzysko? O jak, zostawiłeś mnie znowuż? No, przepraszam. Kurwa. Ja uciekam, bo ja nie mam szans z tymi opie. No ja jestem z wąskim tu. Ktoś do mnie wąski strzał przed chwilą. To wy co tam Ja może wiem, poradzicie, ja tu ja jestem słaby na broń takie. za- Przepraszam. Nie Kurwa, Nie, walał do mnie już. Kurwa, masz. Mam. Narcicy nie miałem. To jest skrzynia. Ja Dobra, pierdolę, tu nic nie mam. Ja tu słyszę gdzieś skrzynia, ale nie wiem kraj. Ja nie wiem też gdzie oni są tej. Onek, jak się złoża peceta, to ci mojego laptopa dam. A! Ja bym wam pomógł, co chłopaki? A wy widzicie tych przeciwników czy nie? Wąski? No, co tutaj nie ma? Dojechał. Mam go, Geldo, mam go, stój. Koło mnie się Widzę no. A mam tylko Digla, ale no spróbuję, no co? dobijamy, dobił mnie. Sorry. Kaczy, dej suba, dej suba. Kurwo. Pomściłem cię, Eldo. Nie, jeszcze nie. Dobra, Ej, jeszcze. Mowy pisze, dej mu. Dobij go kilofem.
Ja pierdolę. Nie podbiłem go tej, bo mi się naboje skończyły. Ale to już omówię w następnym. Dziękuję ślicznie. No ale sobie nadzieja. A, wątpię. No, Nanek to jest nadzieja, jak Nanek wylądował, kurwa, 18 km dalej od nas. Ja, Nanek mówi, że mam lecieć tu, a ląduje sam. Ale no, on tak zawsze robi, no, on zawsze tak robi. Torki. Także, kurwa, nastawianie się na jakikolwiek wynik z Nankiem, to w ogóle nie ma co się nakręcać. Ale jest śmieszne przynajmniej. Dziękuję. No, dobra, minutka leci, dobro. Przecież tu nie gramy o jakieś kurde złote gaci dla fanów. I same niebieskie te mam. Gra trochę zagłuszą. To jak panowie ta gierka, Away Out, to masz taką Nie warto. Fajnie się grało, ale jakby była za darmo, bardziej bym się z niej ucieszył niż z tego, że dałem za nią 20 funtów. Właśnie miał chyba dzisiaj. Nie, kurczę, taka fajna historia w ogóle, no ale grania, jako grania tam wąski nie było tam za dużo, no nie? Nie, same tu będą czerwniki, kilbiki. Sekwencja kurde wyjście Taki, wiesz, taki dziwoląg, coś innego. tam ale- puszczasz. Jak będzie dwójka, to się nie skuszy na pewno. To nie kupuję. Ach, ktoś nuta ładno puścił. Zawsze. Koniec dyskoteki. Bateria się skończyła. O, fuck! Jeb, kurwa, z drugiej strony, ej. Kurwa, a ja się tak kopię po... Nie, chodźmy razem gdzieś, kurwa, gdzieś w kupie, kurwa, nie wiem, po domku chodźmy weźmy. Ale to nie... No to polecimy sobie w trójkę, Nanek sobie poleci tam, gdzie on lubi, no nie? Bo tak po jednym to chujowo. Spróbujemy. No dobra, z wami polecam, no. No dawaj, bo to wiesz, tak kurwa, Bo lecicie na takie miejsca. Kaczy usilne nasze, ten motelik leci, tam luty będą dobre. Uwaga, bombastik. No nie wiem, czy motelik też nie jest za mały na 4. Ej, ale wiecie co? No powiem. Ostatnio grałem, no, widziałem, kolega grał, nie? On grał na PC grał, normalnie. I normalnie widziałem, bo te stroje, co mamy z wąskim, nie? To są tylko na PlayStation, nie? To ogólnie dla wszystkich to było, ale to nie. Wydaje mi się, że na wszystkich. Ale nie jest Może wiesz, miał powiązane konto z PlayStation albo co? No, bo taki kurwa jest, tak moim zdaniem, taki crossplay taki chujowy trochę, bo... Jakby był crossplay, to by był naprawdę chujowy i nie wierzę, że właściciele ogólnie tej całej kurwa akcji, tego Fortnite'a, żeby no coś takiego pozwolili. Ale No mi się tak wydaje, że... Ostatnio widziałem, Nanek grał z kolesiem, który miał ikonkę tego No komputera, miał. kurwa. Tak jakby grał przez komputer. Może chodziło o to, że miał podłączoną Nie, myszkę nie, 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 do konsoli on grał i przez klawiaturę, kompa. Może o to... Normalnie przez kompa możesz grać z konsolami. Ale to w opcjach możesz zaznaczyć, że chcesz brać udział w Nie, takim nie. meczu, bo my mamy znaczone, To normalnie kumpel dołączył do mnie i my se grali.
Ale musiał konto powiązać, nie wiem, zrobić sobie na Epic Games, nie? I tam mnie musiał dodać do znajomych i potem mnie znalazł. Tak. Kaj to lecimy. Co? Gdzie? Nie, to lepiej na tą farmę już polecieć, a później pójść na hotelik. Kurwa, ja wyskoczyłem tej, bo chciałem zaznaczyć na mapie. Dobra, lecimy do domu. Tu? Tak, dawajcie do kaczy. Lecę tam, gdzie znaczniki są, Mordko. Kuźwa, już tu tyle ludzi wylądowało. No dużo zawsze. No dobra, ja tu lecę na ten hotel. A mówię, tylko krótko. Koniec, przekręcasz się wszyscy. Biją i wejdź na finał. Nie, to nie jest gra. Moim zdaniem. Jak wyskoczyliśmy jeden po drugim, przynajmniej mamy podgląd na to, co się dzieje na... No, ładnie wylądowałem w basenie i przyjąłem Skara na klateczkę. Tu jest pasyba. Ja tu obszaję ruiny. Kuźwa. Wejdź, że tam jest skrzynia. Ja pierdzielę. No. Aaa. Nie. Mam ten... Skąd też trzeba? Ja mam MK jedną. Ja też. Jakiś nowy gun dorwałem, kurwa, nie grałem się, nie? A, to jest ta nowa strzelba. Kaj to jest tak. Emil, gdzie to tak jest? Dobra, Stefan mamy blisko, także na luziku. Możemy teraz pomyśleć o jakimś drewienku. Ej, wali we mnie. Gdzie? Kurwa, leją mnie też. Kurwa mać! Powalili mnie, potrzebuję pomocy koło basenu. Jeszcze jeden, Polski dasz jeszcze radę? jeden! Mam, dobił mnie. Fuck. Ale nas to zjeba. Kurwa mać. Ale oni byli bez Kevina, bez niczego, golasa. No nic. Tak. Nie, na Fortnite to dobry nie jestem, kurwa, nie potrafię. No ja tam też nie jestem co jakiś, kurwa, wyjebać. Czasem wejdzie, a czasem nie. Wciska jeden mecz, jeszcze zagram i to spadł. Ja tak No, samo. też. Ej, bo w końcu która jest godzina? Jest trzecia, czy kurwa która? Druga, 4. A, bo... Dzisiaj gramy godzinę dłużej. Czas przestawiony. A, dzisiaj już, tak? Krócej gromy. No, soboty na niedzielę. I raz, Krócej to jest to najważniejsze. To jak się ten czas kurwa za tym telefonie zmieni? Sam się zmieni. Automatycznie się To zmienia. znaczy... Jak masz 32, 10 to chyba nie, co? Nie, w zegarku, wiesz? Ma ten stacjonarny taki na ten. Klient właśnie. No kurwa, rozpierdalam, już patrz zaraz. Tam do pierwsza jest to też. Tak, to już ostatnio tyle czasu i więcej nie będzie. No też tak o tym słyszałem, że planują, żeby to... No dobra, zaplanujmy to jakoś, co? Gdzie lecimy? No właśnie. Dawajcie sobie wymieniam.
No kurczę, powiedziało się i lecimy. Kurna, nie wiem jak to się zmienia. Poczekaj, tu zaraz autobus będzie na tym, to... Ja... Co? No, wylądowało trochę tych kurwa chłystków. Kolesia mam kurwa nad sobą na dachu. Ja ostatnio Izaka oglądałem, grał. Kurwa, Oni tam 30. wymiatają w chuj, nie? Oni są naprawdę mega dobrzy. A, bo Ja tego- widziałem ostatnio, oni zrobili sobie taki challenge, no nie? Żeby używać tylko jeden slot broni. Wiesz o co chodzi? No, widziałem to. A to tylko Izak miał, bo... Właśnie z niego chwilę. Pojechałem w dwóch. Chwilę do ciebie. Idę w dół. Pojechałem trzech. Kurwa, powoliłem jednego, ale chuja. Kurwa. Już. Ale jak ty w Fortnite, to... O, Jak się tam co użyte? no pierwsze postacie powinny mieć większe cycki, bo dupa mają jak garaż. No ale dupa mają fajno, no. Cycki jak deska. Ale w ogóle. Kuźwa, słyszę, że tu wszyscy biegają. Kaczy, pomóż mi tu. Samą gościa. Ja kurwa trzech to zabiłem, gdzie byś, żeby No, to pomóc? przepraszam. Wyjebałeś gdzieś tam to już na kurwa koniec świata. Ja mam do ciebie 15 minut kurwa biegiem. Nawet ciężarówką mieć. Biegnij tu w moją stronę, żebyśmy byli razem. Mam gościa. Tu tobą. Gościa, no widzę. Biegnie do ciebie Nanek. I to były No filmy. słyszę ich, no. A to pizdu, nie? Nanek, teraz możesz przyjść do mnie, teraz byś się przydał, nie? Ty widzę ciągle jesteś w jednym miejscu, szukasz sobie kurwa skrzyneczek, no nie? No przepraszam. No nie. Ej, no idziesz Nanek w moją stronę, żeby mnie podnieść, A czy tu nie jesteś, bardzo? sorry. No idź. Ale bo się zaraz pozabijacie. Już mnie zabili. Kurwa, skąd? Czyli co, kończysz Nanek, czy włączam następną? Musisz trójkąt wcisnąć, młody. Ale ta zabójcza rockmanka to fajne. Zdrowo, nie? Kurna. Też będę do rana grał. Czemu?
Ty jak rano przyłożyłem taką rano. Się obudziłem. To nie jest za. O, coś innego. Hej, to lecicie. Chyba? No tu zaś. Jak zauważycie, że niektórzy szybciej spadają niż inni? No. No od czego to zależy? Pewnie od tego, ile jesteś w stanie zapłacić. No. A Meldo do tego domu, co chcesz lądować, w dwóch ląduje. Właśnie widziałem. U mnie też jest gnój. A ja tylko kurwa naboje to podniosłem i granaty te. Chuj rozjebał mnie, no ja pierdolę. Shotgunner. Nie. Wszyscy zginęli z tego uważały. No nie tylko. No, Solidarnie, tylko... kochanek nie. Nanek się wybrał, kurwa. Niby się szybciej leci, jak spamujesz tym. A nieprawda. Ale nie no, kurczę, musi coś być, skoro ty na przykład masz wciśniętą lewą gałkę na maksa, nurkujesz w dół, a widzisz, że ktoś leci tak jakby na brzuchu płasko i cię wyprzedza. No, silniczek mają w tyle. Nanek. Nanek, graj, bo cię zgłoszę. Zgłoś mnie. Ja cię też zgłosza. Zgłoś Nie. pytanka. Ja zgłosza... Dawaj. Ja zgłosza Kamila. Dawajcie, Ja zgłosza Kamila. Dawajcie, go zgłoszamy, że cytuję. Masz gościa na plecach, na A razie. kurwa, pierdolono gra. Zrób se głośniej, kurwa, disco cymbałki, będziesz, kurwa, wszystko Dobrze. słyszał. Ja przed gościem uciekam, mnie goni, jebany. Tak? Tak? I tak mam wyciszone. Dobra, nic, diabla spadał. Dawaj się jeden. No, mówiłeś mnie. Bez znań, że cię będzie taki szybki. Elda, ty? No, ja gram. A, no ja gram. Kurczę, Solidarnie. To się pojawi. Tam miał psy. Ja mam taką otwartą, co robię podróbkę, jak mnie męczy piwo. Ja mam jeszcze 5. Mówcie co chcecie, ale ja bym się na Bimberku napił. Co tak pisze? Nie lubicie? Ja nie piję jeszcze. Nie piłeś jeszcze? Nigdy go nie bolała mnie. Na powódce zawsze nie boli głowa, kurwa. Dlatego ja wódki nie piję. Polecenie Nie przypadam jakoś. Ty Danek, ty ze Śląska, kurwa, to pewnie piłeś nigdy, co?
Pędziłeś trochę, czy nie? Zawsze coś weźmie. Dobra, no to gdzie teraz, gdzie tym razem? Zmieńmy tą placówkę może na coś innego, co? Może na więcej. Tutaj na te apartamenty polecimy, dobra? A gdzie wyskakujemy? Tutaj co? Na niebieskim? Dobra. A lecimy na żółty. Ja biorę pierwszy po lewej. Kaj wy w ogóle lecicie? A tam, Butny Brzeg, o Boże. No na jaki spędzisz? Co? Nie, nie ma zmęczone i no... Lecicie w tym kierunku, No kombinuję jak ten zegarek postawić. Postaw tak, żeby się spać nie chciało. Leciało tam. Ale co? Cała ekipa leci. Ale wszyscy lecą do jednego? O, ja każdy do innego leci. W pierwszym... Ej, w każdym domku są, nie? Są w każdym. Będzie ciężko. Kurwa, kus. Wiele. Ja nie mam nic. Mam kus. Muszę na shota też jest dobra. Oj, kurwa, żebym przejebał. A śmierć? No napisz. Specjalnie to zrobiłeś, żeby się ino napić. Ja leżę. Ale koleś jest mocno potłuczony koło mnie. To jest koło mnie najbliżej białe. Nie, białe? Czerwony. Trochę za Ale to ty głośno. jesteś koło mnie najbliżej. Okej, chyba tak będzie okej. Eldo, pomożesz? Dasz ale No pomoc? idę już. No, się idę wysikać. Oczywiście są. A, kurwa, ale trzech nie dojechali, stary. O ja... Wąski, a ty? Ja tu jestem koło was, ale kurwa, z pistoletem. Nie, no, koło mnie jest koleś. Ale... Poszedł sobie. Nie, widzi mnie. Zobaczył mnie. Dwóch. Idą mnie dojechać. Nie, zostawili mnie. Ja jestem jakby za płotem, No ale też jest żyje. Kurwa! Nie dam się z nimi. Ja pierdzielę, ej. Ja go powaliłem, ale... No dobra. Kończymy tą kurwa nierówną walkę, co? Tak, chyba tak. Matka torba, no widzisz. Jeszcze. Dobra, no tu uciekam.
No, ja też No. uciekam pewnie. Ja Trzymajcie też. się. Trzymajcie się, trzymajcie się. Na razie. No, na razie. Do jutra. Na razie. Oj. Nic chłopaki, ja też jaką czy rzeczy. Właśnie tam. Narka. Dobra, no żydki na streamie uciekną. Miejcie się, fajnie było, fajnie nas stali. Bardzo długo. Daję 4 godziny, no, bez 15. Nic, trzymajcie się, na razie. Może jutro coś będzie albo, ale na pewno od poniedziałku coś. Zapraszam serdecznie. Trzymajcie się. So you won't forget the groceries anymore. There's a rifle in the cabinet that I used to fight a war, but to this day I don't know what I was fighting for. I'm fighting for. can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I don't think I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die.
one.